Fatalo fatu lau fasausaunga sa moa le nei tūlao le afiafi. Malo lava le soifua manuia, malo fo i le folau ilangi maa. Talitonu fo i ua osa ma tumu ia mea ai whale anganga o le nei aso pa i o le li isa whianga iai fo i le au whainga luenga tutofi le atua iso se fata tapua ia ma le longo puia li ino le mamalo le atunu e ala i upu o le ola e pei ona fola ina iso se fata tapua ai ma alo ia tau sunga i au ona le atua iso se fata ia le fola ina o le tala i le lei ia e mei se fo i le whaafonga anga le mamalo o Samoa i so se fata faitaulanga le nei aso le wa amatalia le tatou porkalame masani le asa samoli moli o le masina o aperila so luas por malefitu lua fe lua fa talo fa lava ma o Samoa vi inga o le atua ma na unanga masani ia o le wa tu sawatu le tatou o onanga i le fale o le milionea e nei milionea o tolefoa sai a tolefoa e nei au kilani pe ono tau sila mai ai ia e na sina vai te mila titi lava pe umatai ao na milionea ia o le ua amatatu ai le matau por kalame le nei tai ao ai le nei tu lao le afiafi ia i le nganga whaaloalo i lau whaasaunga Samoa o le amatalia le tatou au amnanga i se tatou whainga lotu pupu saunia le tatou epikopo le sunga ya Sianava Te Vita Kioa Sianava. Over to you. O te whatalo whatu Samoa i lau whasausaunga le nei fo i tula le fiafi. Whawhaila i atu i tupu mai i a whale ponu tō whinga. Mai se le lasi maloa loa tau tunu ma tupu langa lalo wao tau tunu. O te fiatu nā tu nei upu whamawhanwhana, ma upu fo i whamalosi au, a wāfo e le tātu savalinga nei fo i tula le fiafi. E maua mai se whamalosi mai le tusi o le apostolo Paulo, ne momoko nitola no whai upu sfuru e whapenei. Lau soe, o te ai o yatu ya te o tau i le suafolo o lo tātou wali o Yesu Christo. Ina ia tasi la o tau upu umalava. Ina ne iaini masenga ia te o tau. A ia mao popo lava i le loto e tasi. Mane manatu e tasi. Ua whinangalo tātou ta mawhalangi nei mwhai o na maua i tātou le loto ngā tasi. E pe o na iai le nei vai tau o whasaua inga. O vaenga whaupu whai a maise foi. Whasaua inga o mawhau whaunga o tātou tunu. A o le upu whamalosi ma le apostolo Paulo nu ese. Ina ia mawhai o na tasi i tātou. O le upu fo i lea le atua mo i tātou le nei lava fiafi. Ina ia tasi lo tātou manatu. A whai e le tasi i tātou. E le au le atua whatasi mai tātou. O te fiatu nā atu le si upu nei a le ali whao le Kristo. O lo moa mai tu se whaitau le ka le si Kristo lau pa ia sungatai e whapenei. E le matau whaamam whengai ngā walu suma walun whai peono suma lua whapenei. O le nei whai, e moni o te whai atu ia te o tau o a uwo. O te tuatu nei upu ia te o tau te mafu whau iai o tau loto. Whatasi manu polo inga le nei. O te tuatu ia te o tau, ia o tau walau mai e tau. Manu o lata atu. Whalata mai e tau. Ma le au whaalata atu ia te utou. Sa ili mai ia te au. Ma le whiringa, ma le au tō maua ia. O le mai, ma le au tō maua ai. Tui mai, ma le a tala atu ia te utou. O le lotunga te stas, ma le au whaatasi. O le a mawhai o na mua e tātou whamnianga mai le atua. O le tātou whaalata atu le atua. O le aia whaalata mai fo ia te tātou. Tātou whamaulalo te talo. No mātou tama o le langi. E nei lawai tūra o le afiafi o mātou. Poto whatasi mai i lalo i fo le nei malu. Mātou te tuina atu le mātou taulango le whawhatai ma le whamaloi lau fio. Ono we te taina mai so i fua mātou te tai. Whale atunu o mātou whatasi ai.
E mai se fo i le loa loa o mātou au pa ia, mātou whata se fo i mai mātou uma. Mātou te tuina atu na mātou lango sua i lea mio tonu. E nei mātou sairi atu i lau fio manu o mātou lata atu i lau fio. Ta mau langi mātou walau i lau nganga i nei a tō mai au whamunianga i nei a fiafi. E nei a whamania o mātou teitai whale atunu, teitai whale malo. E nei a maua le nganga, e mai ei se sa vali mo i mātou. O se whamalo si au mo i mātou. A mātou sa i li atu mo le amio tonu. Whamanuia nei a la ata, ma nei a la leitio. O mātou whaongaina nei a fiafi, nei a maua pēr le lotu tele. Whatanu i nai fuafuanga amio tonu. Au wā so mātou manuia, manuia lau tele o mātou tangata. I nei a whamanuia mai lau a fio e mātou. Whamanuia mātou te tai, whale atunu i Samoa. E mai se fo i teitai whale atunu o nea tunu o mātou mawai. Whaamanuia so mātou atunu ato Samoa. I tupu mtamali ina ia mawhai o nea whaamanuia ngai teitai nai te tonu le atunu i le amia tonu. Te tonu o mātou a inga ma mātou nu. Whaamanuia te pulanga lalwao al mātou atunu o Samoa. Ina ia te tupu maola. Ma mātou sawa wadi whatasi le amia tonu. E peona e whingalo iai. Ta malu mātou o lenga le whamangalo i mātou. O mātou te whanau e re tonu i au numa. E mātou te whia tamu whai pe i au numa. O mātou wala o tua i alatu i le suafolo o le pela o Yesu Christo. Amen. Ia, mālo whaaftaitele i lau susunga i le epikopo mo le tātou whaingalo tu pupu uli nei tūlao le fiafi. Ia e whaafo ia i le vi ingo le whaamanu mo le whaaftai le atua. Ia ona o lana tausinga lana puipuinga mo tātou. Ia o tātou to e ulia mai nei tūlao le fiafi. Ia vi ia le ali i whaaftai lava i lau fionga i le epikopo. Ia ai malo fo i le ono sa i mai le mamalo so tātou watunu u Samoa. Whaaftai fo i lau tapua inga. Lea ua mātou tala no atu i nei au Kilani, New Zealand. Pe ona tu wa ama iai le au malanga le Mount Samoa vi ingo le atua. Ia e whaatau nu fo i le wala au lia i pe ona wala au wha alo atuai. Le afionga i le taita i fono, ma le laulau a fono. Ia e meise le mawalunga o le maftanga au Kilani, New Zealand. Ia mo le wha moe pe ona o tau sila mai iai le po. Mai lava i le aso wharaile o le aso ananafi. Ia se iau lia mai nei tū lao le fiafi. Masani ai on tātou talatala noa whaapea i le tātou mao taisini. E momoli atu ai la le whaaftai tele ma le whaamalo i lau tapua inga Samoa. Ai wo paanga le Mount Samoa vi ingo le atua tamama atua. Tina mātua e mai se foi au na le atua mwhalitua. Ono le tu i mai o le mulipanga ana le se anoa le tau tapua inga. E le i umanuia le whaamoe pe ona whianga iai le fionga le taitai sili. Ia e mei se fo i le sui taitai o le vaenga whaupwhai. E pui ia taua tangata Samoa. E mei se le mawalunga le malanga ali mata mai tai whaipule mai Samoa. Ia ma le malanga fo i le tupu ma le masiofo mai i sini au se talia. Ia vi i aile atua i le nei tu lao le fiafi. Ai taluai ia lea ua matau mafuta fo i ma le a fionga i taitai sili. Le taitai o le vaenga whaupwhai e puia ia taua tangata Samoa. Le sunga tuila epa lupe soli ai na ioti ai ono ngalu male mana dokta sa ilele malia le ngoi. Whapea fo i le sui taitai o le vaenga whaupwhai. Puia ia taua tangata Samoa wo ia i le nei fo i vai tau. Le whetalainga i le amo mua le tui atua. Le whetalainga i ala uofo Pierre Meredith. Ia ai meise le super hero le tātou Port Kalame. Le maota Samoa vi ingo le atua. Le afionga i le ali i whaipule. Le whetalainga i ale ala i le pule rimoni ai afi. Ia wafo i le whaatalatala noina. Tu sai fo i ma le mafuta mai. Ma le awa i mai le wha moe au Kilani New Zealand. Whaafetai le tau tapua inga mamalu. Ia o tova ai ngā o mea stalo, ngā mea ia ku. Ele mawhaia lava e se va. Ele mawhaia lava e se va inga. Tisi a va inga mea ia ua kango lima ia in mawhtanga au Kilani. Ele uma le whaafetai ia ele atua. Leanga o mea na mai ele atua.
saunia i le atua, tapena ina i le atua, a wā le whānaua le atua, ia ai whaafonga mai i le fionga le taitaisi, di ai, le fionga i le tuia ana ave au malanga, ia po le fionga fo i le kai o le au malanga nei, la fionga i le tui wha, le tapa au whasina to le foa, ia, se i e sau noa mai a wafo i le amatanga o le tātou pōkalame, whianga iai fo i ma tama o le tātou watunu. Malo le sau noa, whapena ono, whapai atu fo i le tamaita il mota, wafo le whafonga mai o tama, matina mātua, e mese fo i tupu mai e o sio tātou watunu, le lato pōkalame masani ma le whionga le teitei sili, le foi o mato fatasi atu ma le fionga le sui taitai i wā tili ena sili tato taitai i le nei tū la ia me se whele tato hero i o tūlanga masani lava i le tuat fole ava noa e whapenan whaatalo alo ia tuali tato tamai le mamaru le tunu ia o iei foi ia le whaalo alo mawalunga foi le moto sa mo vinga le tua e mota tau ave e wan moto sa mo e lunga le langi e whapenao na iei so se mea lava e anga iei o lo whapenao na angia ai le fu o le moto sa mo vinga le tua e ila te mai tai o le sui o moto sa mo vinga le tua mai o i Amerika ia sumaia le ase whaaloalo wa tau mawhai ei ta maa tina mātua le mota ia o te mai tai le a Minareta ia o le tasi le te mai tai e whaasina ia pena le tu ia tua whanofo lefi ia me se foi o ia foi se tasi fo lau pai tai o fai masui o le moto sa mo mai Amerika ia mai fa solo le sunga le tato sui tai tai ia o le la e la le la fionga le tai tai city ia e afeta la Australia ia o le fa lo foi le moto e la fionga sui tai tai ia la fionga le mo tu ia tua e la telenga fontoe ia e lima se lau tala ia fa pe for tato hero se la que scalia ona e lima se lau tala Australia le nga le tende yo le hero ya stai falalo kulelea afkai sila kai ya le o mafuta mai le totele o malo tamam tina e oni nei po kalame ya le o tato tanu mai le fai ungo le famo moe pe na mato o mai fai matato sui ya le lava mo le malo si le fiona tete sili ya me se foi le fiona le sui teta ya la wofo ya me se foi tato fai le tushel van fa ya le fiona tete sili ia sinau whamatu lava wā fwoi whafonga anga o le mamaru le tunu e whatalofa ia la tau ia na tātou e nei pesiri ia wā ngai mai whai las koa kere la pesiri nei yasu Alo? Ia Ua kura ka esi fwoi kako Lafka Ia Ua vea le tātou lo ia i surangei ma ko foi fenga mlanga mai o au e marangei ia to mo ka popo ka ko ke kala mo ai ele venga que se le natural tato tal loa ole Mole da fecala. Você vai capir o filho. Aí olha, esse foi o matamo fia. Oh, ele ia mandar tato filho aí e filho aí. A foi vala o que foi kako so
ia fa pe foi la ko uma o e lango i nei mai o fa fai ia ma le talialo ia o le fatalo ula ka fe lai fa kalkalangongi si foi o ka upu wa ia le tulanga o me se lo tupu tatu no O, i mo se manga a o se tapenanga fo e wale anga ya tu fenga filinga le no le o le nei no fo inga fai u to so fo Maria da. le lalo fa nga solo ia le to sanga lo na fa ia eri mai to so fo ia palo kalo I, o le mato sabe bali mai la ma fatal talanoni so mata upo o le ku ke lea lea sa fai ke ngai le vangal ne Maria da. e fa te lava le fa manga o mata upo e o wala tu e wireless fa salau I, el matua tau e na lava ia il fasalonga ai le meu le mfai ona mato a fa palenga o le malo losso tangata il mele le avesse se mtau Maria da. ma tua ia ai le whenga malo o nei vaenga. Ini tua inga le whamea. Maria da. A maka mai ai le isi whala po tonga i na momuatu. O le sasa i ngā. I, Ia, ma le isi whala po tonga i tuatu o le na boleh barang kong sa mua po le mua sa mua. pila mo bola ele Ola pi. ola pi Oh, i eles falam um como? ola pi ola pi o le vango lo I, o initials na o ingota na te toto Maria da. e kiri fica o la ko o la o la va le tulang o le vano lo mo wa pe ko pe o so ko il la to fale o ki lo kwa la e pe mai fo ta ai le ya lu te eso mato pole Bo ene. on saya le mato tanto longa o le o mal ma fa sa longa sa fafo ai mai se fatala longa fo sa fai I, mato tom fai fa mamla mai ma mato le lola e fai asi malo lo sio beia e fa sa longa ma ko vai nga kele nga Maria da. e lei ka mai pero il makuai pe ua sa solo ai lungo I, o le tu la fono le o il pelo I, ya ngala le ma che o le tu nu che siano I, ma ko le lo che le che siano e che le ko ka di fi mal Mo ene da. ya le tulanga fengtana sa va fe mai mato kasi la le me le e o ngai ka tu filo ina Tai da. mai ina ua e bala o fo i sia va no fa tala no Mo ene da. ya na mata mai ta tu tala no on le mato te mauti no wa kele ngau ngau i le kio I, e le ngaka ni sila o skadi mai fa wale le ta tombe o le tau faleanga maku ko faleanga po maku fa I, ai le mena le maku ki fa tai e lo fiona tai da. malau foi ofisa fa sala lau Tai da. la tu ofisa fa sala lau na
O le maua e nai avanoa. E wala au mai ai ma au mato o mai fo i whapatalaka. O le whai unga la me o mai ia. Lea ua atu ni te tolo. Ia rau whamahia e mako kere i whakauang whangua whale manu. Tingi saiwa. E mako kere i whaunga se inga mi kupe mai al malo o whakas. La e mangengo le ia li poki. E teipul kongo le parme. Whamla e whaikawa kai li poki. Mo e dele. La tuia e whaitio. Ia la rai o mengi. E lea ia ma se mea o lako maua. Ongi me se no mako. Ma dia da. Ma lo. O te doa lea wa whaponga ia. Io ma sani fo ia le mota sa movi inga le tuai. I lo wha matu ia po lo wha do whala inga fo ia le pa mana mana meina le mata. Po le anu pe po ringa mai sa le nga iai le bana whawhai. Ia lea lau la so sila mo le tamu fai ngal moto sa mo vi ngale tu ua mana mana me tangata po Ale me am tau tia lea na mato maua e mato malanga ma la wofo ma le ala va per foi ia isi ole vai fai la van loa na mato maua ina Amerika Samoa. I le kokele o kanga kan mak fikau la fai mai oe. E sau kako por kala me i la sa. Au ka fusilo la mongan. Le por kala me le mota o viena. Ai so sta me la me fo I fai I Samoa. Ok, que ai fa pe macho lo makua. Se manga ia ka ko por kala bela sa. Ia. Ma ke ia o falo. O falo pe ia ma o te sili. Ya, o akale o fa ku se fa mo le. Ala la sili la te. Ala la ko lo. Fa mo la por sa ila I por SILLY. Ya ko ma kaliera. O mai nea te le ropo le ale siri le te rua. Pio le mena le mafu waina na oso pelo mafofau le siri le tanua. Ia, kasi ale siri le loa tangata le atinu. O le siri waina le tai na mai sa mo mai lalo. Ia, a tu langa le na pe yo. La fu ma de abandona langa le fa fonga mai lalo. Ia po le a se tala mai ia tuto. Wa le matanga lue. A tonu to te rilo ingo le ngā lue mātou e se foi le whaingo le tūranga la wai le. O le ana o le matunga lenga le whai, o le au mai o nganga o tangata. E toi whanongo longo I lo whiunga te siri ma le teitai. Pape nā foi le hero boka la me. Ia la no pisi le tupula se tala, le lawa tari mai. Longo minga lawa tari mai tutuina le. Ia le mea no matawina la son lafi. Yeah. Sa o fai foi ma musu tala no musu ai mal le e fiongai e le suite ta e iai malanga na usawa I moa e mo ina fai usu na usu ia matumla taimi o tofilau Mama foi muito filau, foi luxo, ale tatu o tino. Ia na to filau ele telefone ni wala fi fa von forta ia to filau. Ana foi malanga ele to telea pela to filau ma o masesi ni sta. Al malanga si ilalange. Al mkauki al malanga si ilalange. Leo mai fai pule. Le la o mato no foto. Ma fa sanga I mal tatu. Ai li liu lo e matua fai ala nganu. Fa ali le. Il avale sa fai. Ole mea na o no mata waya o mata tano e fai male sutetai.
tu so lesi le vaenga o le nganu o Samoa. Kwa fa kingo ele so pafi. Sa ngal kasi ale le no te matawina le fatino ai le to nga nganu ule o le fatau. Ma ma ko fasko. Ile me foi le alu el fatau. Ma alu e al fatau. Ile nau e lauka. ole na fatau. E makwalo loko ale mafofonga ia o mai ai. Ile mo meo le ngenge mai fo ile le se fai pule. O le se fai lau. Ke magia ku meo ke lau. Ai fa pena e ne nei opu. O le se kai mia ka fa fefe. En ia maua le lau. O le la se makua fa kaum kau ki o le fai ang nafi. Makua sawa I fafo. Le mo le meo le o le tomai fa fai lau. O le tomai fa fai lau. Ngam kua fo ni. Samoa. O le sira tumanga Samoa. O le sua whakamali. Sua whakamali. Ai ngofo mai mawhau po a mea o mai suanga. E maria upu. Ai mai mele sa wai kua. E ono tauanga pati le nga whapia. Le nga whaiere me wangalo. Pio me ngo fe ai e le aso na puto le ai o le sa o le aro. Ele ai. Langa le matua o nga lava le matango fio whamanato pati. E me ngalo. E longo ingo le fe au le mai a tato wa I me la ngalo. Le nang whaki o ngafi le lato fata. Ale kua malie. Ya, mari. A o le tulanga fo I le atangi ai fo I le ko whafkala. Mari. O le mele lea e sa makakua kalaka. O le whaipule. O ko uma mai ia le whakua kuanga le kumalo. O lea ua tu iai whamangianga le kumalo. O ia ngake kau o vea e kukoko. Mo ele. E kua mai le whamangianga a koko o singa ma koko o liuli. O le kumalo. O oe e ke alu I muringu. E mo mori le ko wha. Mariera. A wā le pa I o le kumalo. Kupu mai e. Ala e winga la whamtalanga. O whai launga o mai anga. Le whai pule. Nanga de Ai fo le alama la le manga o fo le whai launga. Fia launga. Ai sa ia le ava le whaka. E ano man le ale o malolo koko. Mo. E o foi la le tu pa o matou ia sa fai tu le tu le. Ia sa no foi la tu avel fa maria. Paftai. Pe yo le tu langana na mato ia le nau tupu mai o le tunu e fatino le baenga le fa le inga lo fiona te sile me se foi nga malanga yo me o mai mato tal tonu anga yo le famanyanga le tu lenga ya tu fo I tu langa pio na masani so tatu tunu mato va vai faftai te lava ia o fa longa ia masani fo tatu tunu fiona te sile o le mua fa longa yo le ava ia a me se foi penga kai se suang kai las ko sua le ma le mato me le mato vai tu pio tu nanga mana ia na le pa alona bon mato vai wa mato le na mato mai fa pito lava e po e le fa mo le la fole na le ai ta wa mai le mamalo le moto sa movi ingo le tu le fonte te si le si mai le moto mai o sta di sin ma o I lalo melpone ma lo krisenan e mai e po e fa nasfi le la na batol fesili tu sa o lavo o fa ma le ina lo fion te sili la unanga moto sa mo venga le ia le clear mangingo ele potia sa o maua mai il tato watu ni sol tato watu
E pea le ke kongo se farkifanga. Maka mai a klia mai a lam kanga fai gonga. Ya la vola ngale kele ke fongi mai anga fia mako. E nai o mato ai nga foi o tapo mai. Ya la mela ko ke fongi mai la un kwa kilo le opo. Kwa mawa le afo le fa silatu ya inga msa mo ato ale tautua le auto tau tele la vola na le sa matul mato upu fa pitoa ele mato launga fa fita yai auto o lo fa yel ngalo ngale ole tau longo la ya ku wa i upu foi fa le nganga tau longo o lai le kalesia o lai le fatutua al kau longo foi fa pea mal mai ka kai e mata upu tau upu fai o malo i le kele o le ngungu ko au o lo yengi me ye mo e la tu mamla o le tāua tu langa lea ona o le mena na matou mai ai whātatau i le tūlanga wa i eni mātou tāpenanga o le moto sa movi inga le tua. I le lawa tali, tali tonu tātou o malawa lea na tātou ngā lue whātasi e si i mari tātou protection nei New Zealand a wara wha moe moe le HRPP mali whiona te te siri. I le o wha mali eina o te tali tonu foi i tāpena whare tua isi me siri atu mo tātou. Nanga o whalavi laiva me le tupura whiona te te siri. Le fai tonga venga fina le wa fo ia tu langa le matuma ai ese fo le kaua le fai mako la fasala le la mako fe tau vinge ma la fasala le la konga nga ba ko fesidi ai fa menge le e ko sui fo mako vai ko fai de sui au pe sui oi no le per nena le kama fai fia mo mai ai fa pe la sa no le sa valin so ya ta o mai papu no kini tau sanga no mai e to fitu ma malfsili e fia mal malama pe ai sa e foi o au ngo fia as leader o palmia fatala no mal media ni so taimi fatoru vaiaso Vakalan na wala nga ko may mamawar ni may alfing ofio kum ka. O mako o papo ni kini. E o masingo ka usua sa vango il mako foi palbia. Ako ya. E o masingo ka usua sa vango. Asa han makile ilo. O vaglo le salo leo ke ka mal melnga. Yo e peo le mena de o la fau sa no. Yo singa mea fina le kau loa e matou, po saol matou, walu le, nang wa umahaso ia wha mai e tuto tasi le media. Ia aur kemingi, umakua i safa le tunu le keler kau whase, le alau ka penga ele moto sa mo vinga le. No minga lau le, no minga la, o lau o kei matou le. Ala e le, e taimi o tau whalongo mai ai. Te ua kou au kaka. Ko on kakai le langa mata opo. Ai le o maua se tali mautu e me o langa mai tatu malo. Ai mako vola kali. Mako dia la bak fisidi me kong wale wo ai. Ai mako la kali. Ya. Awonge ko fiu. Pe fa afe langa mai le me kasi. Mai fa pe mai fa mangalo ale. E ele me foi com solo lá o se e ele loto fa mangalo ele me fai com o me com fai ele ngal me ngale fe mai e al kuspaia ole me que loa e com fai ele faia ole ang sala i lumole ku yo en ula ngeir kaya sa ulo kwa ya e fa kausela uongo sulima o nga fai kakalo ale kas i le loku ale ya so uma le kua fa mangalo mai e mako sala e kusa i me se o mako faia ma mea ua mako le faia
E la ka ele o mamafa ia la ko melga. E lua ko nga sala ke faia. O le nga sala i me se wa faia. Ma la nga sala i le me ka nga faia. A wa fe fai. O ingala e mangalo ai le tangata mai le mele fa me fa mangalo. La nga e me ngo fa mangalo se. Ya, le ala wa mana malama mato. Ya ole tu danga final se fa te inga mafua ino pesidi fa pea. Ona e peila fa kai inga. Ya o fanga ya final le sunga ya lauli vai tawana mana mafule tu wal mato wale manatu. Fa la wilu atel mele o fanga la lauli. Ya a me foi neo mai lei. Wa. Mai lei wa. Sa o falongolongo ia. Ka o kele fisidi le. Sa falongolongo nge ia kele sa. Ora quelle news fa pea. Le wala o nga kau whaingi mai le. O nga wao fua whanga. Sa ka whanga e ngaka pua. Oi, sot. O le mea ka whai. Nga ave le whaasala launga leo. O whanga uma e li leisengea. Whaafoi mai. La ko o yengi whanga le sengia. E la whanga ia nga whawhoi mai. Longa winga o whanga nga vaku whaasori kula whongo i ko. Ai leo ka whia whanga e. E kia loku le ia. Le skala. Le skala le. Whanga la ia le masangi o nga maua. E leo ai ko anga maruana. Ya ka ula o le makua ko fa se o nga fa sa longo fa ya ka wa ya pe falling o se mea e fa la fiai anga fanga ya nga va ke le lopo le ale me nga va ku ngai ka fanga ko fa ile se e se sa mo ka mo ka ko ka se se ka fanga ke le va ku lunga va le se le se ole ngala fu ngama kolonga me fasalo mal malo wa kaofile el official kiuke ya fanga ya mal la kominska ongale sala sangi anga se se va ko me ya wa ko fu pui pui ai ka ya wa fa pepe a ko ya ma ve ko fa anga mako wiloa o nga fasalonga mai fasalonga al malo nga mako loa la e fai kongwal nga luenga al official customs e kusa al kula fongo ya ale mela nga o maingi e le mawa sa kali o ngai mea penga fa pepe ko ke ya wa hasa ko ya Bel me voi le molia ngai Trump me le has. Malo sa no le fonte te sili ia pakpaki mai tatou mo le sana. O te lona kolo sena se ia mai ia tu le fiong le. Al me le has. Ole me voi le kafe figa o fa sala o fa sala. Ai a fa ko ngana kiss. Ai so piccoga. O te loa le la se aturia se maroro forte tato toma i fiona te sili e fia la vala tu e fa longo ia pe a fa pena te tala to fa wa sa le masani ai te le tausanga o pa le mai le tofi pa le mia le nganga nai e le ngata le verta to pokalame wa mo fulang ona ma to pokalame nei moto sa mo vi ngale tu o mato mana na o la vai si tu atu ye o i Italia le mele mato te yai si mato koe whai e wholisi mako ka ronga whaavao maro mara ku skala ia. Pea, lau vai anga po. Ia o mako ICD anga po. Sa aku ia, sa aku voi si media spy, aku voi si media kongu ia, sa uka ka lada vango. Le vango va aku ia koe kumuri aku. Dongo vinga, ICD anga mako anga po. Ia e, le ala mako aku se koe whai kasi lai oisingi.
pe fa pe I da longo vinga la wasi de klo male ai de a ya o le tu nanga la pisi de klo fionga le sui tai o fa fonga fo ile moto sa mo vinga le tu o lo te mi mua la vale o e fio mai de lungo moto sa mo vinga le tu a le ma nei o le pisi le mana o lo fionga le di loia o le ala wa tu mai te le nei mea so no fo le fionga le tate sidi tu so meia mai nei e ma ke wala ko fa pe ya lo fionga le lo e fa pe na fo na e tausia ia tu la fo no ele fo ile tu finga fa lo ia na so vai o le me o le ma fa lon ta fia ia me o fa pe ka ia so lo tu la fo no te milane ia o le fa ngaru du mal malo o mo ta la fa sala tu le moto sa mo vinga le tu ia o esere de pe lua fa ngamalo o le mfaila naru le malo ala la tutupu meia pensa no le fionga te sidi ke ia wa fasa lau mai fanga ke wa lengi fanga donc winga va se foi ko sa fanga le lengi fanga la se a wala au fa fanga le malo le tinu wan ma to la va wala le nei e ta tau na ave le fa tu se la fo le to va en fa fai wa le ma fai na nga i lu le tinu on wa lu va en ala se sila lo fionga ale talia le la se le sidi e mo le tol faftai e la fionga tole fo e fa fai no mo sia va no tau e a fa tanta no una po kalami e o le asa o fa tanta sia va no fo le fai iska ko fa karo overseas ke na New Zealand e ka ko ia e na fi fa kai o bo le va no tau ai tanta no ai e sa le lo sa no ia por siri fo ala sa no le fionga kai tai ele tulanga pe o ia fana ia mal mafuanga foi le pe na mai ele tulanga le o le fasa lau o tala le fa vai ia pe fasa sei na i foi fa fo anga le tuno ia pe ta o foi fa pe ta ni o i ni vai tau no media mo misinformation mo disinformation e pe o mena na fa te le ia le vai nga fa fai I vai te mio ta pena fai nga pa talwai ona sai ia te tonu ele ai te tonu ina tangata te lo ia mea e va te ta inga la na swa te ta inga e pere na sa no ma fe sa no nga te sili ele tu na fo no fa nga no fa tau senga ma dia da ia la sa e ma tu te tonu ele se tau e mo te le amana ia ona la mausali tono tu la fono fa vai o tato atu no le tapu lea e tapu ona fa tau ese ia ni fa no fa la no era menino o le va na fa ta auto mai la lo fa vai mai ia ile amatanga o tato tuto tasi da fi se la ono sul male lua era la se me por tele na mea e peitai ia wa va nei tala inga ma fa se e to ia male atu no fa pe ai sa ai em foi no fai ai le foi no fai va na wa ave se fisili la tunu fisili la hotel e fai la tunu le fai un me fa pena ile fai e ma to pe fai e tai siri se fai un va ta un fa no fa la no va se ya le voi la wa ta wa pena e fisili foi tu la ga o fana e le process la I la lo tu la fono e mo e talo sanga se la seni ma dia da e te le mo alu mai o fana I tono la tunu e au no ma se la seni e te a ngai mo e komisino leo ma le ofisa leo e talo sanga lo la seni e a mai e fa un fale mai o fon e au fana I tono le tunu ma talo sanga foi ma la seni e me fai na fai tawina fa sell import ma sell ye fana o le ala e pe ona maua tulanga tulai mai mta upule fa o mai fana ai le chele chele ia ona alu la ia o to maua tui I le media o mai lo mo la chen e le che me fa pe na no fai e mo mai tonu fana ai mo ia palangi la chen e le mfai la mo mai la chen o fa pe la ia ua fale au ngai nei so tu la fon o taimia na fa u fale ai fa ngai se lai singi o so ni tu la fon ma dia la sa tau la na fa ia na se fo fanga mas fa tau ia ma mori alo la tu lo fa ia le tu la ngale
o fa le mo fa na le se sene ia la pe cha no tai sidi ia pe o molo a tu na mo ta po le no po fe o fa ia ele fa to fa li ko lais muli se be na I li ko la matanga tu langa na ia le la pe no ta o mo me fanga vo ia sao sa fa mo le menga ka o le sir fia le a fionga le tai sidi sa fa mo le kan amnesty o le mea ua aria I mai na ua lewa fai so mai ia isi foi komisina leo tona iatu o mea ua tula I mai ua tele mo meo whara me lavi tupu maua mai ia mo meo la umalosi ianga whaonga o mo meo la umalosi ele lai sengea o ngā winga a mai whanga ngai tono na tunu leise lai sen a o tu a inga la umalosi foina e fa sao na fa un fale tonto ilalo tu la fono e mo mo ko inga ili ko weapon se dem faina mai tono ne on ta to tunu e nga o ngula ka we e ka ngai ko inga upenga va penga le la sa fa ye o ai la valo ye la nga upenga po la nga au malosi e fa sa tu la fono le la senea a mai umalo tono ia ma fa le nga ina lo fo le pe fa ta ma ia o tūlanga na se ia wala wa saunga le mu mausta ia o le tūla fono ai ia la tō la mo le vanua e tau sang sa o alfa I fato anga ia me se ia la tō ia fai la tō la fu manu palangi ma tūlanga solo fa pena mo me tau fato anga tau sang sa ala la umalosi mai lai seni e mai e fa o ngai mo me fato anga e la tangal me na e lo fa sa la em fai ona ona tau sang te ala nei tangata fai whatoanga ma fai la man palang lai la to la umalo si umana lai sene e ma fa ngai tu na pa nga foi lai fata ma I ai mo po ai ata aloa po ai vao le la o tele nei vai tai o le la tau fai nei la mo me I o mai le po o le sa mata no me se tasi o lo tu malo tasi matai ia I le sia fio ang ia tio mai si tai ia o le ko se ia kum ka o pule o le mai le poa ai se tu fam o la ofisili mo fanga wala nga le la sa o fa longo ia o tele na o mai ia fana le listaraina le se leina ia ona o tele ai fa la vela ve o tupu mai fo ina vai tai le lan tang fai mai ia o mai fana ina ia le stala uma ia fana a le la o to sau nei ia le fai pule le ia po le minsta fo le malana ia o te fana ia pi le se me o le fa longo matou nei le malo le tulu ia po matou ia pito lalo no winga pe a minsta loa ia wa adwa o ia men mete pule ai ana o fa longo lai le talia le minsta dia fa pe e se le atala le olona tama sa faina ngala isingi fanga a wale na tu wal malo ino na tu afa mon mole pe ta wala na fa nga pe le isingi fana le uta fana ni minsta dia fa mon mole la olo malam angal tu la fono isu mele isingi lunga suafa tangata le tau sang na pawala na tangata e fa nga ina le isingi ele faina la tu listangata fa nga le isingi listangata e lo lea ma anga tu la fono o mo meo la au malosi ia e pe o tu langa na e le fai ona fa nga so fa pena ni la sene e isi tangata e tawana tau sanga pe ia sana la sene a pe o le meta o pule pe ona o mai o le fa unu fale mai o fanga ele isi la sene e a fo I fa tangai no inga pe o tu langa na tai na vai la o fio ngai le sui tai tai e no winga o fa fo ile spepe lo no ngole spe wa pe yo fa mali e no fa fonga anga le tunu wai ile ai la se si ile fifia ona finga tai na ba to so fa ngai sa mo ia ai pe o fa ngo fie tele le o tafana a o vai atu ya ta fana ile tasi ele lua ai pe ya o fana fo ina lam tai vai e fa sai sa mo ila wala va ia va ia ta ia sa tu ai lunga ele office o tiut ia langa ele ni mena tu o mena mata
ia ai faafetaitele lava ia nau tau faafofoga mai Samoa o lesi pepelo inuga o lesi pepelo e le faapea e laisene le fagalo kamā na maliu lea o lau kamā e koe ala koe mai ala laisege gā i le koe faoga i lau kufaga o le faasaoga na lea ua saunoa ia le afioga le faipule ia a o le lo ia foʻi tausaga i tele Kene wangai, ia ke o la vele Willy el koinga. Ke o ke vole la maliu koinga. A koe paualo le me koe aia. Fa pelo san, sau koe al fas pepa i la fanga le va koe. o ia sa o ia le makamakaga i le komasekia komaseki foʻi ia le visi ia ua valaau mamai e le visi I like your jacket. Kala ele visi le jacket kala vala uma Samoa famai ele visi o kala fala ele visi awale lo la famai Fala yo famai lo ele visi I like your background. Ale meia fanga kong fa mangingoti. Ili o se ale le senge fa ka wai fanga xa lai fanga ili o se le senge fa ka wai e ke fa ngai Le fang. ia fanga ale senge e kusa la fa longo e se fulu mon kupu isi tangata fai pisingisi sakar sanga ngela ku foi le senge ia a ole o ke ia wa voi wa maua wa mai ia fangale ile ai le chele senge fa piko mo fanga e me fanga ia le senge lo fa lo ai ma fa ka fanga e ko ia lo foi mai le senge fa piko mo le fa ka fanga o le mela le fa fengu mia i pe o fa ngale senge lo fa lo e aloi il kulanga le si mem ka kia la le manga va quel valele e fasil ngia le mavo fau o se o ka fanga mo mole o lo o va ko lo se valele e pe la ye se me fa va ve fu ya e le fo il mafuanga o le foi la e whaonga le upu lea e au ngā e o kankai ave whangaila ko pua vai wakele upu mea ngā pua e kere pua ia kungu u mako o i Hokkaido o lesi island lea lesi moko kele leo Japanki whaile mako mea ai lauri aku mai isi ko inga fai mai ole no le nei e ko kele ka ko over selau ko sanga ma kua ai ma fu mai nga o mila ko vola pes kala fa mari wo ko vai aku ele va ma kua le e kumu po ai va or ma ko me ai nga ma ko lai or ka fa mai po ai va Ova e kau samil po ai vao. E kau le aingi a ango. E o ai melo lolo e malo i le pei. E pengi me angas. Ok, o mako me ailanga ma. E fa peare ke leo. A pea. Pe ke leo mako. O mako o me anga ai. O me lolo. Ela o mia vai ku si para fa mal molea se ko mai anga ya mia o va e ko samia pe ia le ngi melo le o pula le fa pe winga esel ke le o po ai va lai ai le me masang e fa ngu o fa mai le la e ko la ko mea fa e ko kuli pe mai le ole mela le mo yo me le se le winga le nga va ko fanga
O le me pekusili o ngā whai keka i sa kungu. Whanga se o whanga ia. Ai mai se le kulanga fo i lele. O le ua i loa umai. O ngā ua sau i nguspepa. Ki whai keka e mor pui puinga. O le tunu nei o kaka o le kungu nge. O Samoa. Ai mai se la malanga ia ka ua i aku. I ko kongo le kungu. Me umai e la vea i lunga o le security. O tangata soifu, o safety. Melanga kaua o ngā kilo kokoa i ai. Le pale mea mal kapelat. Mo le pui pui ngā saunga le mu o tangata umo Samoa. Mano, whaktai le saunoa i lau fionga te sili moro vaenga i o whang o toi whamanino i no whanga. Na au mai tala fou i le si vai taimi po ua atoa ne masina. Tala fou ana vaenga lea. An mano de ia la tau le tio ia sa lau solo ne i Australia ma New Zealand ma Amerika. Na au mai ai la tau tala fou. Sa whai kau ngā whanga e si kau lele ai oi i vai tele. Sa le e lo vai tele upo o i Sinamonga. I rifono e Singamonga i mele te iai. Mai sa fai e kau ngā whanga a kau lele. Ia o le mea nana watu. Whakua whanongo ane i sea upu kau ngā whanga. Pe o le mesa iei o le kau ngā maa. Ia. Ai nei lo pingi whanga ngā mai i leu ka whanga le wa baku ngene. I malo whaano la whawhitai telefon. Le tūlanga le wa sa noa ai nu. Le tūlanga le alo manino le whawhonga le maru le tunu. A le nganga le silina watu le fionga le rilo ia. Ia po le fionga fo le sui tai tai le tatou vanga whawhai. I le tūlanga le mawhatia mātou pe ai se ame o ua le whātua i se lafo o le whātua tua inga le tatou malo. Wana mea ia. A le lo pelo le moso whanga. Nongo vinga la. Pe i la o le mātou wha moe lea. Po le mea ea tatou te whaatali mo le si lua tausanga. Wa le nau ale atunu le nei lau fion te sili a mese fulau fion le ali lo ia. Pe e sea mea ua le mawhai ai. Nona fofo. La wa tatou lor fofo. Sau nofia me. Ia, tatia mai. Ia, o lea la se tatia mai lea e whamatala. Whafofunga anga lea le atunu. Ia, kare kuia. Ia, se o wana fion. Ale tūlanga leo le whātua le lafo. I te tonga. Se mea mākou ke kilo loko iai. Ai mei se mata upu le utango fia i whamasinonga. E mākou kalkalongo fo i la maloia e le tūlanga o lafo. Ai mei se mea ngā kupu momo fo. E lafo e vaku e ako i whafo e le fonga fitalai. E lafo i mesa tauna whai e le whaianga. Ia melai whaingatai le whawhenga i matou. Whaku foi la se lafo. O le lafo i aluakua sao. I me foi linga i le whaku le lafo. I le lava le kaua nga whaku le lafo. A kaunga lava mafu anga e kaunga o nga avele lafo. O le me momola la ngā makti wawa i ai. O maka upu leo ua kango fia kula fongo. A kango fia lo kula fongo ngi maka upu. Kasi ngā me whakeke i ai. O le si mea kaua. E le tūlanga ia lava ia mau mako ke vea. La lava la ngā mako ke kalkalango ai ma mako loia. E kau kilo i kula fongo, la kau kilo i kula fongo. Whakulo se la fo, ia luakua uang e koe whaala vela veinga. E rana i tāpenanga e whai. O sinfia voi o le sine me kaua. Mata upo whai te tonu le palmene. E kele so ngā, e whai keke foi le palmene, e le mele o le mato wanga. I le kua kufoli le ngā le misa i kongo. Ai le ise mere le luakua a vea kau i wha kaunga. Mo se whakaikai ngā mea marolosia ngā
mga ave kako fa musingonga ma malo mai ai ile nga al fakula le lafo o le mea kawe mako le luakua malo ala o winga la ia malo losi ia fai unga fai mai mako kapa foi ia fakua ngalo ia e sim ka punga mako fakuinga kapa mai le kako ia sa malanga mai foi la ia fontoe la wofo ma le siloia e tala noa i ka koloia e ala e tele a mea ngau mai e a e whaitu lolo loia ka kua ngai momo le mele o isi meia e whai asi ngā whainka a whatu la fono ia koe ngā melanga o lea ele o mawatu e utou ai o le kaimia e kapai me vapea alua kule kau o le vāle koru sufulu lima sufulu afe le seleni aluai a le tulanga foi la e fai o le nau ai e foi la mal fai te tenga aluakua auanga i koe lavi la vea mai aluakua sao Maro, yo te loa lea wa tali fisit nanga e lau whionga te tesi o le tālana mai a tia ai sea ia leo tō whafonga te le al tapenanga i mea whapenei walaua matu i loa nei o le po loka le tamaitai palemia i langa la fōle na whapea la tāti atu lunga le palemene le ala matu i tali tonu wa umi tere lafo le ala matu o le foi makulkulia le mela e vai sa wail tato tusi fala we tele e ala ona tawa tusi fala we tele e ngana peretania ia sila fia uma fo e le diplomatic community e sui uma malo i fafo ia mata upuia langa o kako ko nga por kiki le faingai o e fai asi la velave por kiki samo ia le ala mo e mabla maile ko ke le fo io malo ai me se la ko sui o ele mabla ngana samo le lau matu tom fai e le sistem fai ngala e o mai matu fatuanga matu fatuanga il malo ma mata upu tau no fai au moli mai le ngala Britania ma dia da no winga la e si tu fuina le yo pe oni mea fo yo tupu mai le fai te la vale fa ka kianga yo le la man ma to te le to fesili to fesili de yo va tele fesili mai yo ka o le to moliat yo le foi tali le ele si mele lo fionga le ale la to le fesili vai tele mat fesili tali mai le fionga le hero lo fionga le loi e si mele tato fa mai sambo la se pa vai vol mende nga fa ngongo an me de fa nga of kala fa ngongo malanga maliu maleoti kala fa ngongo e ka kawanga e se awar sa yo e kawanga e se awala ali fa fonga le tunu ya la ka ko fa penga pe e yo e tu langa ia tau so fo malo lo inga ya na pe na si la vo lunga tele o wa vo yo o li poki ai mo mai sa mo me se kanu mo tau no mai nei ya o pesikele le fa mai o tenki viva la vo va ia ku lunga le e lunga o pen ka fai langi o nga sa fai la so malo lo afaso ta to no la so fraile so le nga e va pela o si ko ka penga ma fa mai ia ma jo foi la fa mai nga pe ma fu mai le mo le nam e lo winga ia ai tawalang tau si pe so fo ma lo loi pe ya nga di putia mai e o lo se la we po lo se la cases hola pe ra mai le media ia se fai numero fa pena o mele tawana mata dia fo ia la to lo nga lu e mai shale director general health me po kala me no la na fo nga lu nga ma la to fo nga ia mama vai la au e so ani fo le ai tau singa e va pe fo ma
Wai na hoi ele mau te po lo e mas tau wai ma mafati munga o lolo vai au ma ko ko mal fal mai ya taro fa ngai tanga ngase ya to wa tu fal mai ya fa le tonu ya kongo fal mai ya e kapa ko fo I fala au ya ma vai la au ya pe ya vai shoki ya mo fala au ke le kai yo me na sa taunga mata lia ia I mafufua wa me foi iri tupu ia hoi taimi o tuana e kaunga makai ko leia ia tūlanga na tūlanga pesi o whamai ia maisi mau whamai wa e kako kungoe lai titi whaingo fia ngā fia whaingo fia ngā fia ke no mo meo whamai whapena ia e o winga e kaua na si la foi la ko el poras e mai tūlanga ia tātou whalma. E peo vaenga nā, te o makai tū. Malo, ia. Whakopatu I le mtau pule. A le tātou titilo atu o sauno mai pea le pule. A le matou whautuanga le pule. Ia tele son taimi ave mtanga luenga o lo ia pulea on mato matau o lai ave lang fa mo ia nga pisingis conflict of interest ila nga fale mai le la yai o le lai al mato tel tonunga ele a koa langa le kuako langa malosi a koe vai meia ole upule na te o mai pea ole lava kupe se mata upu vai tele le mata upu on Alaya te ia le malos, fatasi malana minista. E matua fufonga ai le mafatala nol kapeneta. Ina ia awai o le tele mea tutupu. O le tele mkanga luenga ile whaunga umangala ko kupe wha ingol kausanga. Lala e awala wha le tula follow whai ai on au mai tupe mai lesi vai ngā tupe ele o whaalu atoa e whatinoi mea kaua ia la ele malosi whapena lona lua e mawhaifoi o na tā pārka peneta e pāsia se whai unga whapitoa e au mai ei tupe e foi le whaalupe tupe le whatangaina tupe ia mawhai o na whaonga mtanga luenga. Se avatu muri il parlemene, pasi il parlemene. Le tu sama le tonu pasene. I lalo il whawai il malo Samoa. Mela ia, e tau na whai. Le mako e loa, e na ke leo whaia. Al kua I solo lea, kua I solo I lea. Ai le no foi lalo foi na ngaruanga fai malanga I fafo fai malai o malanga ele tauna ruai ele tauna ruai tau turi ese si forma te le alon taimi tau on faalu I mata o pu tau falma tau fanan sila iai langa ia le minsta e whengo fiana I loa le tue ngā pulenga. Le iai, whengo fia, ngā kai savali, ngā roko rau ka vale, kirikiro ku le pā. Ma le pele si whai koa. Pū a koa le si vai ngole. O le pā, le pā le e whale mai. E avo e o ngā ukako. Ua makua e lea a koa le pā. A o kunga le malanga lea. E kasi alo luaku I le ilo ka vale.
e kilo il mele ilo akole akal pule wole kau ngaoso lo bava foli li pule kale pe ese ngi pa ngal makangale membo wai e aka ngi ai ia le ele ngo fongo fo ko wa le ngo fongo fo ko ngole ma pule e o ngi mea e ka kele lo e makanga e o vo i ko ngol fel ma wo kele ma mea la ia Neko. fale ko o fale vela vela la tofio tangata o tofio tangata ele kalfengai il fa ululunga mkaralwa O le wha mai ni, sa koe kupu ia ku, a me sa tonu ma o te le wawele ta maa inga ma le tūlanga pe iei tātou. O le mea teimi lea o iei mātou. Sa whai mo kau wanga ai. Lo inga tala, ngai wha mamaa ia whai pea ai. Le taulanga atua manu i tua. Awa o ngā tono mene, o le primary health care. Komitu mama, le ngatai lea. O le teimine, o aso ia. E ke alo eli puku e koe lau la pisi. Al teimine, ua o la pisi e so uma le te pia msa vai. Ua o atoa e loli, la pisi atoa, a Samoa atoa. E le titi la leva noa e toe mawai wha mai wha pene, pia wha peo tau sisi pea. Whenga wha avae ma mea ni sawai. Wha ma mata wha ala, ma mena na whai. E moa pita hala Samoa atoa, alea sila fia o la tu, whaia wha avae. Al teimine, ia. E le moa, o le kapenga, o le wha maa whangua. Ma ai, sa whai tau wanga a ai ma, tu lang wapena. Io te lea wha le tonu lai. E o le mea lea e sa unoa ia re. So ngā whai lau tusi, whio ngā whai pule. O mea ia o le le wha mamaa o mea ngi. O mea ia le fufo ai le ngamu. Ma ola ai le namu. Ngamu le mafua ai le tenki fiwa. A whai lau o le wha mamaa o le ai mea ngi. O roi ngai mea lai wha le kongu le. O wha le kongu le au ingo la pisi. Wha le kongu wha maa o wha ala. Kulanga mo wha penga. O kere no koka. Malo, o te tari tonu o le ata tau te atu peltu alalo o tau a whionga li taitai o whaafonga le mamaru le tunu. Ia ai fōringa mai ai e al mea le porokai. Wai e o mani nei pō tātou whamatalaina ia mea e ai al mea le porokai. E tātia a te tari tonu. O e makauki al mea le loa le moto sa movi ingo le atua. Le porokai le tere nei mea. Wa lea wha alu le oti. Alu le oki. Ia la awa watutu alalo ala iai. Alu le oki. Ia koe ki fwoi oki sesi. Ia lea whina tā ua woki atanoa. Ia alea e soi fua se uso i atanoa. Da whina makalangoa ngafi matanoa. Makalangoa ngei de kaya matanoa. Makalangoa le asotofi na bini metanoa e asi mai etia. No wha mai leo atanoa etia. To le fua. O leo o whalongo. Wa asara lauri tala wo woki. No wha atu lele atanoa. Vai oe. Au te popole. Tala no la to le oti. Tala to ma to le ola. Na te ola. Ioe, e tu pela tau ia tala no lo oti. Ai ma tala no mātou, le te soifua. Ia paki kako, le ola ia. Te lo mea ngā, o roi le maliwa tanoa. O whakungi ia le tau sala. O le keimi e maliwa e tanoa po se so kako. E whaile aso maro loa fast. E whai ka mare teo keo inga, whai ka uranga. Whaftai. Ia o roi e. Se kalai. Ia, mole mamaru ta mama tina na wala au mai lunga tato pokalame e mese lava te mina wala au mai o tō lava yaso o lo o soifua pe Yesu no vinga lo soifua pe atanoa se temi ia tau numa pe atanoa lunga tato pokalame pe masani ia solua soluru mana stofi al whaalinga na iai nanga leo matonu tanu noa al whaasolo ki nei o masaro salo e tangata ia ala soifua atanoa mar whao lava pe lela i se pesidia o tō e mai na le hero e tu sa mertu langa le case finale le ai o longa ile tino ya tu atu le vangoa le sunga le pari tele ya tango
Whaptai la mano mo tātou awhiawhi. Sai foi ma la mano tuina mai e tuina tuele. Se fisiri. O lau fisiri. Ona, o le ngata lau whalongo ili. Tala voile i asem. Ile lua vai aso ua mbai atu. Ale na vili maili, stasi o wainga i Samoa. Wa maliu se tasi o watali sa leo leo. No vai atu lei i tangata o lo wainga na vili mai. O lale mafuanga o le maliu o le tapu. Ai fa mai e. O le mai fa fose. Ia, no foi atu le ia ile. I lo wainga. Ai le ole. Tasilana leo le la vele. Ile mal ile falataine ile fala vele tupu ya sem. Ia fa mai le mata wainga la to ke le ilo. Yo. Ora fisiri la. Ola ese tu langa wo. Wo ye na vaenga tu sai malea tau. Mal falo. Ya, hamalo siri da ustumal. Alor malitora sono pali, wo sa mo mau ai. Wellington na na ina tato fa mo moi. Ya mese lo tato ye ni moto millionaire. Ya mese le. Le me fia mo sa tala. So la forma tato mafta. Fa fitai le tape nanga o mini le fengo fi, ele tamo fi. Mai al pole so falei, man nafi la so ato. Se o mai ne le feva ingo mini. Ele fengo fi, fa fitai. Vai, malo, fa fitai mo la usi. Leva ka mo na ke le fisi mai, alo ko fisi mai mo ko. Fa fitai ya ma mai ke le fisi la na ka mo le, mai mo mai la tsunu. Ale matau. Pian ka ko kan ngoi mo no fa fasil sila ngale li fo le ale sui pania. Fa pe mai. O mo fa un ka peneta. O le a ave fa mo an ta upune. La fa tonu lo fiso lo yesili. Mai leo mai fafo. Ia ave fa mo an ka upune ia va fa kingo. Ia le lang ka ko fie uma. Ka ko fie uma lava. Le me ole atu. Ole a va fa tau no nei fa masinonga. Awa o tonu pa li mata to uma. Ele ai se tala mauti no nei mea. Se iwanga na wa uma fa masinonga. Awa al mene ole tu ole oti ole ai son so tanga ile. Il mene le fa la lavel nei ia ta fa pe oti ole. E son so tanga. O lave yan me atoa. Pe on to fa fonga i o le sa mata tasi Samuel o male o lua o le o to no vinga o le moto ala ve lave o le tato mata upu nei ai o le me mauti noa o le vai yaso nei o le te nofo mo fa tali se tala mai sa mo ele aso nei loka tamale o laut o te tau ana loka tau na charge a tu fa fonga ina pokalame le na wo mai ni la stona ia fa la sa ina la fo mai le na no fo ai mata u lunga ia ingo leo na leo ia te ia le so ngan nei o se me ma wa tili le go ia fi o mai la wo ma la mai me nei o le o no fo mata o mai ia so fo na leo o fa pe mai o le to gi tupe atu e ta to i fafo ia o se me mata tiel nei mea mea lea na fai mai lava le tamale mai le amatanga. Le tamu fai te tai e sei mahu fongo tangata. Fa pea le a umai fo e fa le tonu. A leo tu eini me tua ia i leo. A tohu maa tau mai le amatanga le tata mata upu. O tangata uma ia na tau e la auli. O lea o loka uma. Charge, maloka. O le leo le iei nei. O sae malonto o lua. O le lona tei leo. Ma to te loisi. Ah. Tanga ta uma la ia na ta o la o. Leo. A to ya la o. O te tonu la. O te tau na local melia.
O lea wo whalong, wa confirm mai Samoa. Ua ave le tangi, a leo leo ia. Mai o se mea tau ma aranga tau. Ona whai le tangi a leo leo ni. Ma ina o le a, ma westo ofi le mua, mene a mata atu ai. Ona o le tamal ni, o ia leo a tono mea uma. O lea na whasolo le baso lea te nei whatanoanga keisa le leo leo vui lea. Si leo leo lea e molia. Le whapea moli mauai. I lo tato nung, o la wao le whai, nga keri whakongua. Ia alona winga, o la wao le koe kua ia leo leo. Ia, pali imalo, ia mtatal no pia, o au. Le si sa mo le mga fa umol mengi pi o umol ai nga wale ta o pelo ngo. Ia mas foi ka ko vang fa fai. Pa o me tato fa tai le tua. Ia to fa tai. Tato ele ai so tato a fi ni mia. Le si mo na o la to. Ai sia. A le tal no nem tato fi mo tato to e le tato fa mo wa. Hi mo manuia. Ia ala vesi ia la to. Tu la fa pena. Ole e fina ngale fe mai tole fo muli nei ia ma fo anga fo pesa mo o lo wata to nunga na o mai la matanga o taita inga ana mele o tupu le vaanga nei o lua leo tato wola mai tato ainga ya soia e ita tele to ina e lua leo tasi leo to sel veila inga fo tono la me o malava ana mele o tupu nei e ma lore nei o le iloa e tātou po ai tonu le palemia ma taitai le nei. Al mea moni ana leu vevesi ai tātou. Ma fe me mea ai ai. Ma fe siringi ai fo i tangata po fe le palemia. A tau whafonga i ai. Uman sau nol palemia ras falele. E le paloka ko koi fafu. A eo le sto nai. Sau la uli fasa lau. E paloka ko koi fafu. Tau ma ua mailan mele tu. E ese ia le folfolanga ia fai folfolanga mo foi na fai mene ia fanua mani mia ele fai fia mei na la ulia to tasi fai meni e ese le me fina ngalo le malo ese le me le ta no ila uli a to vai ia la uli temi nei tu sa le o pe ese ia ese le malo o le mo no fo fa le anga komisino leo mal ministro leo man tanga ruanga leo il nei me tu mai ele loia o ia malo ele tupu mo e me tono fenga malo le chapipi o tu langa la le wi ne u fe me ai le tunu male mau tonu ele loa e ma tou o ai tonu fa longo ye ala le tarsa ona le pe na la aulia la ia ale ele isa no mai pal me fa sa o te lo me nei ia mal fa la lava pa ni fa si mi la tan ia e kaunga o tato tano so nim tau ai au ngar sidi fa mam lama foi a mola no mal falo lava tai la pole sai mal ta di voi tu sai mal sidi a de ta sia la fisili ia no la tu sa mo te sangale tene krisimas fai tal no ngalo ainga o ni mato no fola no manao lai fa ni au no fo ye foi o sao ia ai ve mai stasi o matai o mato ai o tu la fono le wai ai sambo a fa te no foi fa foi ele faina e matai le sua fa sao na o la to wala no foi tono sambo al tu la fono voi la ye sambo ili temi nei ile finga malo tatu sai ai na o le lima lava sa o fai au sa o mana no foi tono sambo o fisili la le pule fa mulmul fa moni le a fingal man falo tal tonu le la sa no atu la fionga tu tai tai e mo tua manino ele me o so sona tu la le ia fa o mo tonu atu tai tai la usi ia o nauto de te o talia tu le kala holili le la ngangu aku sa mo la ngofo pala
Eo, le la kana ngok perka malo kula fongo yang so sanga ko ila ile pia. Ha, tai. Anga ngangu aku la ia ko fo pala ngi le asino. Ajalo le avo. Ka on fa usi kula fongo inga ia kula fongo fai ngo fa ki. O le mele ia ia kele ia la ko mi so fa sa. Ole au mau fa. Ere o fa pe o ka fia ia le a fo ile ia kele fo ila to ia fa. Mala ko sa mo fa sa fa. Isu fa sa o ai. Ko fo mai fo ile. Wa o isi so fa sa le masangi ngo fa lo ko kisi masi ia vai kai me nga fa sa fa. O se lau e so fa sa o isi ai ngai fa. Ia ka o ngai. Ia masalo le yuva se fulu. E ngo foi fa. Ia kawala nga si ra fa pena. O tele o mangi ngore leila le mafo nga pa fa pe se faringa nga men tanga lu. Pede no po se faringa le kisa ngo me po se faringa tanga lu nga polar sa o. Man tu foi la wo fole. Kula fonga ko nka uma. Nga ye fina ngalo hole nga mai kaji I kaile lensen tailos. Kai limba mo kai sa. Ele langa kamiro loka komiki vole kua. Ai foi mai le pasi. Ele karia. Kala ile tato. Loka kala la ele se kula fonga va pena ia. Oh, ia. Leo como mau le sa ngola wo. Ia mo kai yang fai I Christmas ka iva suka se lau. Mo kai sa o fai. Se la fa linga le tua inga landa. Ai o le me ko nga le ka ile manatu mo mo. Ka fai mamalu. Fai mamalu ye swafa. Fai ka yangi. Ia o le fina ngalo ile tunu. Le lang ko ka kala lang ko vesela o mela de kapula. A pe o le nganga foi sai ia le tu la fon. E ka kala mo kai sa o ia pe ma ko non fai ma kai sa o mai fafu. A o le sa o ka usia lai. Pe o le sai le nganga pena. E ka o fu sa mo. O ngu sa mo ka usia lai. Dia pe o le a o swafa matai sa o ia le ka fia. Wale ko ese ka fia no pena o ia mal fala lo. Ia fa Le tai. whakuanga lea. Le tulanga o kere sao. O le whautuanga a le office of Amsnanga. Sau kongua I le vanga lea office of Amsnanga whanuma swafa. E whoringa mai na aluatua I tu whamsnanga. Whaukuai le o na kaukawhiofi mei o sao, o kere. Mo koe whakaua I ainga. E tusala o le whautuanga mai tai. I le vaai o la kaupuipuinga ho I le o le o whainga pulenga whamtai. Ia case to tolulai o sa ia le laka ka mo le fasa ko kolulai o a kasi le fafo mga ongela ko kolunga elisi le kwa ka ekale ala ko fangua ile Ia. farkal malo inga e mo ese kupela ko kolule Ia. fucking ai ko singo ai Oh, a ka fia ko sa ole ko kas ngo mai la ka upu ya ka o mai ka upu ya ka au ai foi la o kusi kai se isi siranga pe ile ka upu ne la na ka u kele le bere afia o le manga o sa o ko kolu i o le ainga lai o elisi le mele o me se lengi fucking ola ko ki ke ko singo lai a ka fi ku ko ko ka si fa algo la nga le ku puai le se manga ku foi le se ko ki kila I kuia wa le nga lo nga le fa si no la to e fa yama ki kilo o wala e ka o fo ai fa fi ka o ai ia. o le nga foi fa si nga la fo le la fo il
fofo inga mka upu whakingo ai ngai tulanga whalanga nu. Lena le whai e whilo inga fo i e sala pulenga. E kau mwhai a fofo e ai nga lako. Awa awakulo e whamusingoka. O le la whai e kanka ese e whai unga loko ai. Ai whalongolango la e mori mau ia e wako. Ea mangkua fo la mori mau e wako. Te ko fuale kula ko mala ko mori mau o mai. E se uma. La nga le alo sa lo fa masingonga. Il la ko fa vai in mori mau ia wako. Ya ko filo se ku ai. Ya, o so ngi. O le buka tele ka esel poko kuska. Ma fa ngafa. Me nga le e fo o ke le fa fika mai o inga o kosela ula fa o famusingonga o le faya mo pili ya o aula nga ya ko ka o le pali o akela la ko singa ve kai il famusing ma o fa ko nga so le se vai ko pa o ia wa mai aka e fai o meia se fai ma vai ana ko papa o puranga fole falo aku le vamos le ngal ka ile ma fa o le se la ma ko le ya fo e fai ma fili e la ko fa ma singo a kofilo oe se longa wa e o lo sul valu o ka usaka fa e al filinga mako e ka we ya mako me te fai vavio fai o a vakula fa ko ngai kai a va ma o fa le vela via ku la ko fai a pa wa mele ke no wa ya fai vavio la ko fai e le ska usanga ma ok, eu copi mai ya vamos falar o afo io meio sono na kula foco. Ok, lo vai. O copi mai au le kali kapenga le felo kusi ale miska. O le vango ki miska le fela ka. Fe mai kala le miska. O le le kusia mai fafo. Famani atu te le ia. Fai unga. O le iso famusino war. Ale le kusia. O aula wa ke. O vala le miska e se me fa pele. O le fai o. O le fai famusino o mal famusino. Ale se unga. Mai tuion kwa ke le o so. Mai ka kaulanga ke o ka ko upu e vika. Ave fai le fa kali a coffee e fa msingo i foi. E va ai meia. O mega le kupunge. Ma fa msingo nga wo uma fa msingo. Ai ni unga. Ma do. Ona fa kali e fa msingo ku si unga. Mai le nang. O fa fica nga le fa fengai. Sa fa fengai ma mako. Ma ke wei la kula whangolea. O maka ongo le kele maka upu whapenge. O lea ngau lea kungu ue whai. Ai leo se mako ngā ruenga ngā. Ngā ruenga ngā li whamsena. Ai waku ia kia. Le langa lai o ngā mako unga ioloa. Le koe keu a koa o le whawai. Mako ulo i kukongu ia le famusingonga fongo masuafa ialo ie kongo fa vai vakasi ai ma ai a kau angu yali im fai pu awai le lo langi a ko le nga vai palan al kasi ala ya kau e a fo i fama o le ya kau ka kai ko kasi na palan a o melo ya kau a ngu makai ele se me fa penga le langa la yo nga ang kam fai kula fongo le ma saulo e le we kua o li kaya e paku
E la le kaukalanga paku sa ngol TV. Wo le loa po la le kele o fa unga fa msino. E a fiai ka ko ku manga i fa. Ai o faia le fai unga maulo i maka. Malingi, ai sea. O le wo fai lunga le fa vai. E alo ia nga o ai al ka kai ko kasi. Ai le kaugia le ia ko kele ali infai pule. Na foi la ngale ko pui le fam singa ngale nga ko fai i Euskal. Fai fau e fakasa Euskal. Le nga avea ya ko inga le fakasa. Le nga maloi ko kasi. Maloi ka ko kasi. O nga ile mga iek i lalo kula fongo o iai. Aya ka kau ka ko kasi. O ia a mombeo o fala por to. La lawa wai kongo fa vai. Ia kula nga wa alo ia ya kau. Ali mfai pulangu. Ai lo se mela fa nga se. La ga yo makayo wala ko fa nga se belma. Isi ka nga ko kasi. Isa kulang whangaseo le pawa. Lenga le mele o le pawa. Makaukia. Lai, e ala mo meu principle of power. E ki kuua lo se power. I se limas kanga ko kasi. Po ngi kangaka. Whangaseo. Tanga ngā kula ngā soifo. Lalanga ngā lainga suia whai ngā malo mai ai ngā kopu dictatorships i uloa e ngā sui wha demokrasi rei enge o ngā vai lola e o le pawa vai kolu le pawa e se le pawa o mea kaupu lenga le pale mia ma ka peneta ma whakong e se le pawa le pale menge o la kou e whaia kula fongon pasi o makupel malo. Ese el pawa ave famsingo. La ko ki famsingo inga la mi kongo el palmene. Ma i el pula. Awang i fela aya. La nga ufa nga ile upule oiku whakawangai. Langa le pawa le ave il palmene. E a ngai il palmenge le malo. Fa penga le executive palmia. Fa pe fo ma le famasinonga. Ave le pau le famasinonga. Enga ke ngai ai le palmenge. Ma le pulenga. Ave fo il pau il pulenga. Nga ke ngai ai le palmenge. Ma le famasinonga. E esela ele mfainga umia se vai nga ko kasi se pau. O le mela lea wa kupu nei. Il mela nga whai e whamsinonga. Nga ese mako. Lea mga ie lea o le malo. Lea nga mako langai lo le maka upu. Wa laa le whamsinonga. I kua oi e le kaungala iai. Mado. Le tulanga whainga kala la nga malo whaatemu kalasi. Mahengo fa pe o tem kalasi o se fainga malo pikosini lea o nga fia iai ia kungu o lalangi le kaimilingai ai le o se fainga malo se lau pasengi langa fainga malo fo le tem kalasi le nga sawai ki la ilunga e nga okloi ki la ilunga apaloi ki la purfanga pule fa vanga aurol malo siamak ia maga ia koe loka ko ngol. Malo li lo ka. Whātai, wā manama poli siri, whātai lawa ia tō songa. Ai. Malo sa no lo fema te siri. Ia te taritonu ia o leua whaafonga le mamaru le tunu. Le tūlanga whai o le fesili lea, i tūlanga o tūlafono matai sao,
ia be fia matai sa o finale ia le wata li mo oti tu lava le nei foi ia fia fili fionga te sili ia me se foi le su tai tai ia o le tali le na o to foi lava le mea tu fai sai ai ona ua sa pa pena lava tali tonu foi le tunu ia le lawa o fa nga isi se ia tu lang sa o to foi ia le mea tu fai por sa o le fionga te sili to ia le fa i matai finale ia o ke kakala foi le ngoa ia tu langa le fa pe foi no le pinale le sifa machino maliu ele fa fai unga ia tu sa malis fai fe au le ta to lo uma a fa ia tu fe mai lo na to lo ia manan fa na to fo ile tu i lo winga ta to fo ia le te fo ile be le tu me mai e ele fa machino nga vesel mako ngo ia po mato ai nga sa yo no i fasko wa ngofo le si kula fale ma faulo ngo fale nga fai mai lola el mako piko ngula le vano olo ulawa le ele langa le vesi ai loa le mako piko ngula le vano nga kasiale lawa inga ale lawa muli au museli ole mela wakupu le vevesi lea o fa'u ila beai e vamos ave kua vamos nga sining kalango kua mkau e makolo makalango anga mawaile nga fale ko ole ngo fongo foi fa fole yo ngo fiko ko ye le avo ele ainga le malanga kamakau kua le ya ala la ko pole beves ya fa lo mako kalango ya fa ko ngolo ise o ngo sole al mele ko pole beves yo ainga ni ole fa yo ko ai o ngo el ngo fongo fa fo ko fa ko ka i ya fa mo wele file bu o lo file bu al mako ai sai i avat malo e no tulangala na fo le o le sao mo no la e kawanga ye kai mi uma ko a kopu lo fa vlave o ia nga ke fo a kopu me fa vlave o le fa fo o kere mo fa fika o e ka ron kongi lo pase se lo ko ka fo ko sa wa malo ia o le wa fai o le jam ta pu tu sa for tu langa lo ta no lo fion te sili le pawa ia ta sia le pawa le mato te lo la ia la o le pawa pelo o purasi a lo sili le tai mo lo wa no ia ai ta tonu man fo le time ai ta tonu le toi maua se isi time pe yo nei a fifi ai o tele mano no ai fisili ai no le man le time ai mai ma we pe an fa pe o mal po ne yo o ava no pe ai o la fisili o no le ana o ma wa i lau sunga le fionga te tai sili fai lau tusi anes fo ile sui tai tai o no le ana o ma wa atu pe fa tai tai inga o fana ia na o mai o le o sila fia ya to sunga e soli tu la fono le awala na o mai ai a le lava ele ai se tu langa o fai ai o la ofisili o no le o tali ton o lo i ai le po lenga o le atunu e a molta o sila fia fo e ono se full pasene ia na palo tai na le HRPP o la ofisili la o ia se fofuanga po se faata atianga ale vaenga fa o pufai ina ia tango fia ile tu langa le wa le o pe wa fa moe ai pele o ia se fofuanga fo ile feso so ani e maua ile no fo file mua le atunu ise awala e toela langa mai ai lunga wale pe ile wa fa moe le tu langa le kalkalango tono le fafaltui on le auto le saunanga al tata o fime no malana saunanga te polo le e whakalangol mkau. Ko ila e sawelo lunga po la action. E whai.
Le la sa sa wai mato tusi ko fisiringia i le mea le o le whakali le ku. I mta upuia le sa au mai fie me e ku sol me le nga kupu. Il fontanga lea. E fai tio e fie mea na ala minsta. I me ia na fai. O le la e fai asi ma mafona upuna. Le voila nga uma le saunanga na le parmia. Fatulo ma le lafo e fatala no ina le mtau. Wow, i ole a manino e lo fale lo mako kafi. Ale mea kongo fai i le tulanga lea. Ole mea kongo fai ole avese markapeneta mori e kulafo. Mea kongo fai. Ya, te i o yo le la mauti fatali. Le vela sa wai le mato fa mantusi fa manatu le po do eva skol wai. Fontanga ia la fai al palmen. Ne ya me e kolon kango fia in kaupui. Al alternative le melanga ole lot lol mako. Maka pu ave palmen. O ya ave le coach. Le la sa mato taltala noi. Se itu pele avano. Le wa sa no mai palembia. Awone i til mai le tu no pe o matu tangata fo i le on sa. Pe on tangata fo i le te i se malo. Ia lava pale. E pe la le kulanga nga ia langa pale. Ia le taupu na o le whawhianga i mamatou. Wane i sao se tua inga o mako kanga ka whakupu vesi. Ia, o le tali atu lena. Ia. Se ala pasiri whamulmula ko la fua. Pale koe mawaro ka wangua whamulmula. O lea ua whasauni ia le vaenga whaapu whai. Tonu leo tāpena pena mo le whainga pālota. O la ofisili. Po ia ini au tau se whaata atianga o na o lea na matou mai tauina. Ia sui fo ia pe ona maua le saunoanga le fionga ta isili. O tofi wa ave ia le whaamanuia i tū malo e momoli le fina ngalo le tū malo. Ai o lea na matou mai tauina. Wa peina ona maua le avanoa. Ia whailo le fina ngalo le o le sui whaipule. Pe ia lea na mai tau atu i sui ia e lea na whaaloto lua. Le o to ya nga ile fast po ia ilani ia inga fo ia I po ni criteria se fo ina e loa ai you are 100% HRPP ina ia awane to e maua le tu langa lea o le sausawi I to e me I pe ole o la fa facility na wa le fa ta pena tu ne ia mo le fainga palota ile lua fe lua ono pe fa pe o tu ina ele toi fai eles fainga palo, tama falo. O matou e ana pui ngai il teminga maku mai ko. Sa loto ale feo. Ois. E feo ia ele I. Wa so la, wa ko as ele masui inga ua maku mai ko kai me ko filau. Aire yo mai kai mina nga. E me fai ana e alu fai I tangata. O HRPP. Nga o mai al fai ngā paloka, e paloku. Wa kua alu o le SDP. E pela al palota le la fifsalawa lua. Fasalau le lisi le HRPP. E lua sui, lua sui. Kami ngā fasu fiku. Ia fai pune. E lua, o i kusa lua sfuru iwa sui o le HRPP. Le malo mai le, le malo mai, o maukingoa la le pa u o le whenga malo atupoa. Ia, no awai foi la e le uluai whonoa a le HRPP. Atai o mara. O ese
le si vaenga to te on kupulolo me nga me mai ale lo sulu iva lo sulfa kai nga lo sulfa we malo lo nga lo sulfa lo fu kolis vaenga nga fa su fiku ia su el palmen al kasi al mako sui a mako fongo i leao wale sa ala fongo il va nga kupo a ole pong fongo mai le a mako a ko ira le si va nga la o mingi o makwa yo ole fa i unga e manga o mako lu fu fa lu fu ko mai wa nga ngofo maus ko inga le sa felo lo chol ole mako mai lo ko mako mau ki ngō mea yang kupu mako whaka o kōlo kula whak ale mea momboa ole whai ole lau tau tinonga a e saulo i e kele koe resi sau koe mako keu ua le kula whongo fo le e a fo i mo whakangai ia o ioa independence. A e kaukolo e le vaenga. E kai mile o whakaukoi. E kaukolo e le vaenga sa alonga e koe resi. Kusala mako uwhai a kula whangonga e kaukau fiofia i le instability. Instability, unstable o se malo. O ngol mea leo le whioa. Le langa mako ko peiro si kula fongo le ko ia mako on wakangia mai fa masingonga ia nga fai o isi fo me nga fai ale i fa masingonga le langa mako ko ke wai le la kula fongo ia ka fofia ia le o feo io so le la bo man ko fo inga ua whai kula le paroka le 2021. Nga malo le chapipi, pai, one. Luas fulu, luas fulu lima le chapipi, luas fulu fa, le fa first. A lua independence. Ofia mea Malaysia li leo kwana. Ia le la maka kalangoa, kuala ngalu o mako independent. Uma le avo i le ua out mai ia le sabi ponga o kelfongi ia kuala. Saka kalangoa ma e whenma e akia. E ke fia join mai party ngai ai alfa independent, ori oila le independent le HRPP. Feska felo inga kusai al fe ma wole o kerwa sa lo ma felo e ma felo o ke ya me e lo ese malo o mako ai nga wo ke al suka silpo ngalo kulkali si ni mayale ka se ala ngofsidi po o yese kai mi o ke fa ma vai o va ko la nga wo mako fo masangi le melanga a kofi mai ele parti ke malolo e malolo lo e lo se me fo nga be ma wole vango ka penga ke malolo ai fai mai lo ya o yo wole la wa a ka ko ke fe lo ai ka e o ma ko fe lo ya ku ma ko fon la wafo ma leala ma ci sui ole che il fongi ma felo e le fiafi ma ko felo i loa e le yangi o por felo ma ko kalango ma fai ko fo ia e mai ya kaya o ke lu so vai se o walu kalango ku malo e mako whakaro whalo alulo. Olo il kaya
o le fiafia la solanga ai kai lo sau le release le vanga fo le fai el fenga palo a sa wailo o mako maua le ya ali malbangu inga wa uma o nga fai le fai kau nga palo fai kau aku e kasi le ila loi for su pasenge e kau la ko kasi le afo le sui o le sui ka mai kai la o le malman le langa makui o il vanga le afia me mori le kawonga o le me sel me le ufai le fai le fa masingo ai nga malo le sa pipi ai fa vela ve o fa masingo nga yang fai ke le me fo nga mako mawai nga le vela mako ngo fo ka ia I menga kwa mawa o nga fo fa masingo le sa mako questioning of unga fa masingo ma le mangingo ia upole si fa masingo kako fa masingo maka ko unga fa masingo mai perkangi a mawoloi unga ele ngi unga ave la fo ai nga ngai kofa ai unga ka un fa kalangoa ma vaku ma awa fo i popole I saunanga ka la fo ye awa ele un saunanga fa ngofi ai nga ya o maya ya melanga le sa ma fa kio ma ko fa kio nga ai ma so le wo ma fa le unga le Supreme Court ili ko le ia fa unga yang fa le la mo le ma o mo le Malo. Ai. Te lo leo se au tu tatu fasili, le wa umal fasili mai Wellington, so o tatu fasili mai Sydney. Ia, o te o kau pasi le microphone o tatu fasili mai Christchurch. Kua tu ia kai mes fasili o ti nawa e mamaun mena e su mai e te fia fasili le fiona te ziti. Ia, lo wa o te. Ia, whaftai a mule avanua, ia tau. Ile ia, pauale mea wafo o tātou o le wafo nei te tonu le ainga o le atua ma ua te lea la ngona e se apea tālu sa moa waso ia na tālu fia mata wa nei irisi au saunga o sa mai o se utuanga na tio amosa lo utuanga na le titi no sauli ai te o sau tau fia o nei i au kilani o fatu o fa mai e se kia kulo passport o tasine masine o le masine ale tiwa lo o fatu o fa mo le fai de tamalo le pana him fai e isi stanga tai me fai ana o tau tala tu ye samo e so ani me ya ai le ai me se si ngale prime minister nga tu le pa le mia e ngo ya tu le pa o we ke masang kua ya tu le pa o ala no fatu o te basani o na o te whalongo so ia ti o te tala matule epa ma lo fo ia tule o fa tule epa tali mai lo tule epa fa tule epa e me fengi so angi ia o te ala tule mai so tonga na le ta o fia ni ai fa me lo tu to ele telefoni te malona ale tu la vale le lo o mo tanga te tonu o le la sa ni to alu Christchurch ai te fa mai ia ai ke me ui alo no me lo o le o fa me pale mi ke yo fe tai tu e tu le ale sila me o te va ai ai o ma fa ai o lo ta ma sa o ngai malu fa ui malu o ma tu e te fa lo so lo ta ma o la ititi o na fe te wina tu si fa pe a perfecto wala ngona le leo I rama ia e pese me lo feta ele o time don ia ne wala ngona ile leo I rama ele tunu wa oi wa ele se lo wa ngele oi mai o feta e fatu tu am tsalo le tu tato e lava le time yo le tu e fo isi me au mai come ki lungol me e fa e ita ya tu le po fa tu le epa
don't worry, your time will come soon. Tai. Ia ola se una na tai Ia la. kuala ukalile. Ili oa usiake. E ho te mi o ke kaisi kai. E lo ula sanga. Ni ke o fa peka ka muka o ake rua. Ai ele o ngafi ngo kalanga kuai. Anga o whaikau le tari le St. Faustina. Ngalango o whaikau lea. E le kalango le St. Faustina ma kakori. E whapelo le kala le I want sacrifices. I want sacrifices. O le problem le iai. E whaingo fie tangata vo le tele la to wealth. Ma ave e lo tama. Ma to foi le o se beleanga le whaunga tau lau tale. Le au mai el tatu li. Le sina ve el kasi, le sina ve el koru ea, le sina ve el lima. Le la, le moral o le afo, o le tala le nal tatu li, fatusa. Kaua ke le create, le whaunga kau lau kale. A mauangi au, o ele wealth. Kele mau ka ngaka e sosongi ai, e ola, e maula to ngā luenga me sosongi tuai. I o la to ainga. Lea la, fitalai to atoli. Te tau on a talent sacrifices e tangata e whai. I want sacrifices. La whaina la tangata e maua se leni. Va pe wheka ka ling selling. E me whai ona te talo. Whamanuia moisi. E leo lo no wha talo na oe. E te talo manuia oisi. Male tolu. A suru whai aku singaka i rake oe. Po le whautuanga mo le masif sosuani. Whai le sosuani. O kau roa I le melanga, o ngawhara mo mawhawhau, kau kele le mela o whaikau ai. O ngā, o lo wika iai, I le ango o mako e kalesia, e la o loko. O kia ruaku, nā e kakalo maisi. O kai mi umai loa koe sauwhanga, e ringi sauwhanga e whai. Ia, awa pēla, asole. Wale anga kele ke ka. Kakalo. Ale la whakua malmala mai. Ora ngā ruenga le leifo le kakalo. Moisi. Anga so olola e male whakuanga ngā mulmuli. Auanga I lalo I fore kasi sau mea. Le lei e whaile aso. Ia me lala ngā ukau whaali I loa koe mga kual mea ngā. Auanga I lalo I fore tasi lau mea le leifo. Ya me la au so foi fale como mo mai lo makua se vale o ko ki kasu ka se nga me ka ya ngo li mai lo le fe si lo matua o ni la lo I folta sin me le fe Alo. Oh. Mai proof. Alo fai. Tai lava mole avanoa. Isa fa pele lo le taimi umai mata upusi silia. Le mali. Mali tai sil.
Ia o la ofesili fa mole o no tulinga al tatou taimi. Fa pela ofesili. Ai se awa o tolo te ai en mata upule a fenga male au va e sa tiu. Ai o lewa ma oti ai le tula fono o fanua masuafa. O le fisili le fa mole. Awa o lewa wa umana fai le fa ai unga a fanua masuafa a le pe wa o to e vesi nei ona o le fa ai unga le to e fai nei muli sati o sile fa mole la Malo, ia la sa do atu se si o lautou a la watari e so di fa vai so tu la fono ia sa do ia de Al kele yo le fa kau se mai ina wa o mai mata upulea e kai mia le matou te tau fai unga salo pe ko rua vai so fai dei unga le famsilonga e matou te ese tu sala te mile la matou te ave ma malolo fo ile o ma malo mo se vai taimi a kupoilo le vesi le no vala wina le o su le o va ma fenga ma sale mo ma ko fila a fio mai foi la le fai pule le a mololo ia ma ni sola tonu ma su uma le o va ma sale mo ia mana ia ma to felo ia fa to ina le silion tu pe famsnonga fe la to le unga ka ko mai lo tau ina a pela o to lang matau on ai wa una ile le o sui pali mirne ai faisi malolosiona upu anga ia fenga lan to lang lo le ka upu le ale foi ua ye se fai un faisi leva ole sili mai la po le ala le mea o le vese temine se fai un ale el melana ele mfena matou loa ai pau le mea o le va pe taulon avelo ile famasinonga apili ale le ufatu ilalo o le tatu favae tango fia ina e pela ina le tupu mai le vesi ai le awai ia le famsin sili ko so foi fasa longa al minister mal office for mai fengata al makola kilo ia mal me fonga de langa mai fenga a fai se famasinonga le konga awai ia le famsin sili al favelave a oi lava pe fela nga fai a makola mako kele lo peo wa al matou va aile sa fasi sila mai e fengo fiel makau le au mai kongol ol fa vai fa tu lo se famasinonga apili ale vaenga le o falua maswafa famasinonga falua maswafa ngala ko kilo le ia e tu soltar sanga le o ko fa ko kilo le ia la fe mai le fai al mako vai fengo fiang fai la e famasino e foi fai le sila vai e le famasino le o fo io mo mies famasino l'Italia ya le lio le sa le famasino l'Italia avakulo le sa ia ilunga e ye to tonu I le famasino ngale fa pitoa apili a ko
fase ako ia le fionga ia pule ai. Kau aveia kau aveia le kulanga pleska. Al mem kau kia le wa yengi. Wa lua pleska. Ole si pleska ngale fenga luenga ole si pleska ngale. E ka fa la malolo ko. Ele nyanga la al pleska. Awanga fai unga al famsno. La kongi ma. La e kongi fu le la e ko mau fai lo la e ole. Famsno. Ole awala fai ngo fiela. Le u el kokolu le. Fono le pale mia. Ma al famsun sili. Ma le ao le malo fakulo le famsun nga pili. Ya le folo le fo form ka pule afenga ma le va. Wo mo foi la fa sala lau le fa tato fatuanga. Fala o tele newspaper. A kali mai le minska mai le fai. Ya la fo ko a ver ka. Ko e fai kaule fa vai. A fa pe ko kili mam lama. Ngole kapale. La vo ile le lo yesidi e fam kala ya ke o ko le fa vai. Ola la fai nga fai. Ai le mam lama ko po la le me o le wo muso ye. E fa kingo ai ngol fa vai. Ya o ka ko foi mai ya. O le fa vai. E kau onga foi onga fai muka yala ngā luenga uma e kau fai. Malo. Ya, Le fasi pe yo menga ole ang kongo anga fasi sinum ko le ko fo hawaii ma e fo ile le va fo kala wa fasi sinum ko. Pe sa ka kau on ko ka ngofia e si team ka upu pele ai. Ha ku so le kal kongo ala le. La wa ai e es awole ta fai ai. Mafuana na la fesili. Lenga wa ole afenga. Ole tamala lo tina mai vai tauna o vautua. A ona na vesile au va ile latu watu a o. Ele o le malo e o mai i afenga. E o aku faka maulolo e fuala ko kwa o e ia ole pisa. Le lango la kiki mai a o lo ale mele fai makongu. O langonga la kupulanga le ia o kaimin ngai lo mea ia. Ia ni se sakwa. Ai se a vole ko fa fo ia lo sale au drai. Ia le. Ole melenga le ia fo i le mafkanga le mafanga. Ole a kalango ia kalango so ai maulon. Ese le mafuko le o fenga ma le va. Le ia se me se la mea vo le e pa o. A ko la langa o mo menge. Pero le mela langa o. Sui palmia. El sui palmia. Ya o me con la ngale o kupo e vesia ia. Nari wa pako ka. Claro, yo te doa. Ya. Ya, sano ya. O fono toe a luela ta fisidu fa mo. Fono toe. Pole ale me wata wai o lua mafui ma ono. Fa pe wa lua diki mai i kuale e lo kanga ole. Ole pankade. Pe nga lua ia i fale ole. Ola o ia o ko e ole. O sile fa mol. E fa tai mo fsidi. Ana mo mo sa war fa ila kusir kula le lo. Ele se avoi. Ya, ora o sa mo ngai ele so nga ko le fo ya, sa mo fo ya, ai no le bele o le pelo. Ole masingo fe puali. Ne ke ngai. Ma malanga me mo ko lu nga fo belo to lu ko nga. Ka sa ma so ngai. Ma o yo skari e singi. Ole fa poi ponga long tei. O ma wala, ma kere ngai usila. Sama yo isingi Australia. Ya okay wa
Mo ki kilo aku le interview fo yare. Mingi ska fa ko. O mai nga ka ungu mai ngai fa sa na lau loa. O lunga mo me o le kio fa sa na lau. E ka ungu ku lo e ku lo ye sa mo lo kalo. E are rengi me o anga fa le kio fa sa na lau mo le vanga. Fa lau lo mai nga me. O aula le mo ke i lo wa ia ku ia i le interview. O ka ua mai ia o kere o maan malama po oinga. Oinga via ngā koe ngā ripoki ia i o. O i mea po i kālanga whakua ia pēa. Ia e ka ua i la ma ua male fio ngā fwoi maung keo. Ia ua fwoi maung ke o le kongo le council o le le HRPP. Pe o ia ngai pele skenge. Ia au fwoi a kulo i Samoa. Kwa ulo ai la interview le. Ya malau mai no fui mon ke o ya o makalango e ne maka upu o ku malong wala o kwai. Wa kula ye se kere lo ala sa ingi usi dan kai mi le nga. A ma ku ma o mo ko lo ma o yo e o skania. A fa mai fui mon ke o se kere ingi usi la. Ama a si sira la kus fola. Kala le a fui mo ya. Ole kausanga lusu kasi, lua feru su kasi. Mai kai bio la ka fenga palo. Kai muni nga o mai ngusila. E au kere lo la po feme mai ngi poki wa. Ale me ka kia nga masalo la nga sila mai moya. E pe or fai ngor kala fa pe. Ka ngo wa ngusila fa sa na lo ka nga ba fo mai Samoa. O leo aku o whaalau i loa la ko mea la lea, ako mea ko au mangi. O leo aku o whaalau i loa la ko ka o e wholo kangoa. E o peo kau whoringa mai whoilele. O le winga kala pei whoilele o whaalea ngai whor ka ko wha moe le ngau makungi. E a leo ka ko mai moa whoi e le lalolangi. Kai foi la fionga ko le foa ma sunga ino u. E le po kalami. E la mai mo mai le maka o fio me uma le leio. Ka penga nga mai ka unga ma. Ta no ye ngi fa moi. Ole. E wa ka ke po le fo fili e wa fili ai ka milo. O te loa Lisa i. Ai pengo fai aku isi o mako wai. E kalo fai a fong koe sile ngo fong ngu a o le wa ni nga mai le anga mai a fui maongo o si. E bo si lo fia tina. O le vai so anga ngo ko ngo isango. E anga su ko le sunga pio sio. O le news line. E anga fai la i o kali o mka pure e se ma interview fai. Fai ro le kali o le o mta pure penga siringia. E a whapenga foi la le vai aso poulua e waskaruai. So ka kola ia o lisi foi fai pokala me foi le o sunga pulotu. E a whapenga si a ma whakarangoanga. Ai whai ufoi lang fisiri mka upo fisiri are tasi. Le la sa wha maama la mama ia i rungai. E ngai ngā pokala me. E a ngā le whuka mola wa noa male. Maoto sa moa vi inga. E le la ua. Ua maangai o mato fie hoi le koe au mai o fisiri. Ia. Ia la koe fa mabla mak. E sa ia. Le le o sa ngoia suseitai. Nga o hau la le o kala ia ki o kou. O le vai aso ngi ka nga lokai lau. Io le o kala la langi a ko. Wa le ma ka nga loka. E ka nga loka le aso ngi. Io e mo te tau mtal fe ngai ona ma kwa loka. Al pol mo taftai. Ka o le mo fa ka ia lau. I markama le o pio e po ele ngo. Mako o kukuila le whainga o mako. Ai wako o ka le tumu. Ma mero ngi ma whamaiso kōrua. Vai ngai whai mai a alpole ala skofi. E o alpole skofi o whai mai. Kile fiaru i lango ngi me whapea. Me kaka whasioka ngaka. O koko lima. Mama o whakore lo kōrua. Ke ro e. Langal ka ngaka e vai valea. Se kulo. Ngake le o iloa. O langa ke promotinga ka ko event. Oi, o langa ke lo, o la wanga fa, la wa ver kala ku ko kele. Ia le ala mo li mawinga sa moanga. O mo kwale o fimea.
Pare o silera, fa kai la uli. E loa mea mkaukia. Te koru. E anga i pe iei lo wama wafau ma o ke kei e pea. I le sanga kaliko nguinga ka ngaka o whamkalanga e sau fufonga o le whaipule. O le mea momoa. Leanga sila le leia kuaka ngaka i whakaukonga. O ia o le afoi. O la auli al maliko. E sila le kua samo. Ai koe ka ofi. Nanga o le whaia le pue. Whasalo. E ka ofi al whomkalai. O le a koe whai lo kaukonga. O le kaukonga no kuspa ia. Aranga e ke pelo. E le se ingo whapea. Au mai lo ingoa lea ngā whakumu kongu i. Le fo i kongu whamomangu al malo. O le lau. E la whawhawhanga umakaka ma kilo ke. E koe la kule leia. Koe whailang kaukonga. O la auri. E whaula luale. O la au whaia lo tiute. Soso ni mai e tu so o tō whinga o Soso ni mai le atua. Le lang kilo leia iai kangaka. Longa lua. O le pepero makuia le nga whai kongo le parmene. E winga e la ngafi. Ave sue. Au maile li poki komiki kupe ke enga. O ke mao e ave komiki o Kawoloa. Ave lo komiki Kawoloa au mai. E wha maungia le pepero. E le eisa ngā maile masingi. Ai au mai e sai makusai upu o le pusaisa. Ngā kongi leo sika mai ki uke o le pusaisa. Le langa maua inga. Ai wha mawai ai. Le la kilo ko foi ka ngaka. I le mea. Mea wa kopu. Pe pelo. E kawai o ngā leka konginga. Koru. Le mele kukuila. E le whai maki la kilo ngei mea. Whase lau eka. O le whakoanga le malo. Wa umanga whapa. Wa lewa o wa suka usanga. La e povi el malo. Ai ngā whamaka o le ngā wa oma le kupenga o mai le o whaapai. Le kou papovi le. O le fsiri la le e ke ofa i pēr. O le aluaku whasala launga o mea pe pelo ngai whai. A sankali kongo ai e ka. Whaiva le leo ngā ulanga le mga upu lea. Lauli. O e mamala mali mea ngau ke kama lea. Lea e masa kali au mea. Whaiva. I kongo vai aso iwa. O lau kau kalanga. Saka kaula a whapea. E sao. Wa kaula a kalima. Ni lea masa kali. A rawing. A lea ngau. A pisi ngai fau. Ia ngi whaamkalanga ngā ngai le memo. O le la ka ko ki whakalipea i le memo. Le la ka ki whakalipea. Nā ngai whaolinga mai e whio lolo aka ngaka e a whiai. Mahalo. O le kulanga lana ngā, a le au ke ofo i pea. Mahalo. Dewa, sau noa le whiona te siri de tūlanga. Ia o te taritonu, o leo foi te so ia, o leo mate masaro salo matanoa. Leo foi po la uni, wai whai tala wa mariu atanoa. Ia leo la mate masaro salo e leo se mea. A mea mo ia, la so i fua ia atanoa, sa mata tanoa whai so nafi. Ia lawa o te pasolonga, o nai o mato sui e na where lei mai. E wha pēa lava o te taritonua, o le lato naunga, e fia whelo ai mai a tiotou. Ia, nifo, o nifo lo tu fine mai nu o vai puna, ia lo alala ni au kilani, ia, sa noa ia. Ia, o se whaaftai e tu ono, o le si vaenga leo o pe o wha malia ina ira o fesili wa o la fesili lava le sai ai. A wha malo lo tanga ta whainga luenga pe atupu e se mea tutono o whale whainga luenga. E wha malo lo, e le toi whainga luenga e whaile case. A le la wata tilo atu i tutono o le palemene.
Lo ta mawhau a whaatangata nu o Samoa. A o po mai moa mai le malo le nei taimi. O le nei fesili, ai se ame o le wha malolo ai ia le ui tolu lea po la auli foi. Wa le ua tele me o ta ua i o la tau ingoa. Ai se e whai cases nei o ta ua pe o na utala noa atu o se vaenga o la fesili ua pe ua uma o na tali mai ai ia le tau i tūpā. Ai o la fesili mo ia le fia avatu. E whaatatau le sitiseni lea Samoa. Ona o le ua tele o na tui mai ia o le tamā, ia po le taitai fo i o le tātou i tūpā, whai upu o le malo. Ea fo i nei, ua le wana tui mai ma e au mai a whautuanga, ua o lalonga ina o whautuanga. A iei se vaenga o te fia fesili ai, ina ia wha atoa ina fo i lea o lo malama. A mai se lo uanga i atu. Wa o le whai po nei i al vaenga o sitiseni e te tau e ona saini uma. Tangata Samoa e mo nei sa vali wa o lea lea whaatau nuuina i le o le reading lona lua. O le awha pena ona tala no ina i tono le palimene, a o le tele o le Samoa. E le ngata ina le o malama i le lei o le vaenga nei e mo i la tau po tangata Samoa lava. E le o sa whai ngā pāti e mo Samoa uma. O la ofisili la, po o iai se vaenga e mawhai ai ona fia soani le malo Samoa. E wha pena ona wha malo si ai le maule nei o le sitiseni. Ia ta ilo ne te ua whaisina sasa e se o la ofisili. Ine ne te iei ni o singa whea ngainga po ni tūlang wha le malo le a wha pena ona wha lawe inai. Ai pe ua lewa ona pale mai le tofi ia le tātou vaenga wha upwhai. Pe ala toi le fesili po iei ni vaenga o le tūla fono po ni vaenga fo i o le whaavai po le malo. Wa le ua umana e tala noa pea i le Privy Council la i tūla fono i le mo le sitiseni. Ia ai po iei se vaenga lava e mawhai o na fisosoani ai le malo Samoa. I le tūlanga nei le tau aveina o le tātou Savali po le tātou mau mo le sitiseni o Samoa uma i tutonu o New Zealand. Whaatai lava. Whalarau te leo tuia. Pe o toi o aulea e tono le palmene sa afia e le whatala na ngā mtau puia. E le awhiwi se lau valulua. Fia me whato au whale mai le palmene le awhiwi se lau valulima. Ai ina ua langal mtau pulea. Mutate ena ele whawhalituia whaipule o le HRPP. On o le ngō le HRPP, o le Human Rights Protection Party. Naturally ala, e kawan ke le HRPP. Mo le puipuinga o le Human Rights, ai ata tau. A tangata na create il teimi o New Zealand. Ma pasi a il tu la fono le nau tangata uma whana nau. E la whaifu se lau lua fulu wha. E la whaifu se lau wha iwa. A la to o sitiseni. E la to aia e le ma sitiseni o New Zealand. El matula vai, ma kua clear intention o malo. E le to tusi e sea tātou o le ila lo le puleanga al malo o New Zealand. Ia, toi o mai i le awhiu se lau no lua koe saingi ka kowhianga inga o le whiwhaua. E tonu le whenga ngā le whiwhaua i. E au whiai e whosoni mai New Zealand malo. A whai fo i ei se Samoa. Po whea lawal turi manu la langi o iai. Ai whawhia ngai mangi whawhikauri a lai ai i a ofiso New Zealand. A vel whosoni. A le ofiso New Zealand po le High Commission New Zealand.
o mea tau na ave e whapei o le sikisengi New Zealand. E lana o tau tala i melea. O le teimi na mato iai sa o whaingalua ngai e pelsauma mo le tolu sanga. Le fitu valu i valsfulu. Sa o whaongai le malosi lea. Masani o na orifo ma whatonu le official New Zealand. E whamole mole whaimai ne mato visa moisia tunu umai e mate fia malanga ia malau whanau. Ko ki a kol whawai aso e por koru e. Le se tari. E walau mai loa le si official. Pe mwhai ona mato atu le fiafina matu whai einga. Matu walo ia mai loa mato passport. Ia ana matu wole ia e malomtua mal whanau. A kofesio mai e loa le nile e aka. Mai langa kofesio. Sole. Muka ukia le avol kako le tuti lea. Mai lau kusi o whapem ko paringi sa mo chiki o. Wa mai whapea langa karsanga i aka. E le alu e whai. Sua ko mako whaile le ai ma se kopi o le all friendly treaty lea. O keipolo o i Wellington la fo mai lola o. Le la wau kilo ia i mkua mkau kia li ile mea. O le mele ia. So se sa moa e mo miel so songi. E ku lunga mako mau e fai. E pe o le fai isi fo tangata New Zealand. O le mawhana le nao tatu fai ngā wōma New Zealand. Ele iso ona fai al mea lea. Ele iso ona fai al tu la fono lea. Ele iso ona sainia fo i whianginga lea. El kaimila moltun. Na tula i mai ai i whainga matu ia. Ele ngā Samoa la, ngā whai ai. Ngā kuri kai whau i a tangata u overstay. E awhia mai si i atu motu. Ai na ua a whia loa se tasi o tamaitai fo i mai Samoa. Le lana rol teine lea momoli le tangalua. O immigration. Whai le whamasinonga maulalo. Malo New Zealand. Whai le whamasinonga maulunga malo le ministry immigration. Ave lo i lo i court whai u kongu New Zealand. Malo fo le immigration. Ave lo i oi perkangi ele. Whamasinonga whai urunga. Ngo whalongo ngal walumingo ke ngā whakalonga ili maka apue whamasino i ngā. E saulo malako i unga maka ukia lea. E sao le mele wakulke. Kanka uma whanga ngau lea feivu sa lauru ful wha kauri. Whaiva. Whai lako siksangi. Ngā longo mai ar, mea ngā pe o le alu jet wa lelele. Ngā yo inga whai New Zealand awai ngai ona le mele. O le whewhewe. Whewhewe o New Zealand kei ua o mai en. Wa mai umal se laua where ngai ai. I inga New Zealand. Saulo la whailo le whango le. Rotorua. Al masinga, pe al masinga o kusong whai ai. O mai la iai a tai umamalo. O ngā la ngā longa ko sauloa, kilo le o va ai. E vatu le whautuanga le mera le o protocol. O la le whakaungu ua le melea. Ai o mai fo le ka ia whesa lau kausanga. Ea, le lai mau ke whakali mai o. Ai ka iwa lako whasalonga. O pasia le melea. Ea ngā la wala ua le whongo whakakope. O le whongo ngā mko apisa. O le whongo. Ngai ua ngā pasi ai mal wha le whakokoi ngō wha ai maranga whainga malo.
Fatu e matumoa. Te mina na lae e whailautusi lango matumoa. O ule whailautusi. Ea, o mailonga ko whaku mailonga ko inga kai pio ka fua. Ai ko inga ngai malia ia kalia me o whai. Al mele o whai New Zealand. O le koso mai o Samoa. E io i e se fei le makanga o New Zealand. Il va mai si malo. Ele ngofo se kungu uma e se siksengi o longa ia kungu. Longa wenga la ua wha ngai moltu ia le pale mio Samoa. E a fo e lafia i kua. Le mea makanga. E makanga se malo ko ngofo ma e se siksengi o nyonga kankangu. Ana matou tonu lole il fa kako ia va vai pe la fa ka fe lolo le fatinonga la mtanga le si mem kaukia le se kako leo fai ko kasi a New Zealand melana tauna ave finonga le fai nei o ke le vai fo kula fongo wa mea masani a fai e a fo e siksengil kama malkinga kinga e kaulonga o kometi al fangau o makola ma o kele vai la polale ai ngala el kulafo o melanga fu ia le kako kalsanga ave se kirkilo ia po a mela ko ngol kulafo a faila le o ia e kaksilanga am ka po kawalanga kawalanga vo le ai mese le kulanga ele kaunga treat e seinga kako ma treatment o ngi we ma ko elau mai fo i ma kukale kaunga whaingo fia nga maua kako i al mele yengi al kwam kau ki on mele wenge karunga mako o ese o koruma singo whakali si ni la kofisa mai e asias a wale ko e whinka ka servinga e ke alu le masengi e wakul masengi le ya ala le me fai el ke lo ka kunga ka ele iloa nga mea o nga lola le agent ele la lo fo o le kau pe o se lo kala ka ko si ia ile ma le kau wa ki le ka le nga ka le o se vale le wole fo ka ko vale le a ko fa po ko ma ia venga ma mafa me la nga ka o ke le ai le kulilol ka pula le lasa o whamkalainga ngalila. Lua me kele e kau o ngā whai. Whingau i le kūlanga o le ia kakau. O le ia kakau lea kakauma. Mga o a suilo ngā o ia fia malanga i sesi malo. E a ki elo ngā inga o le mea kanga umai malo uma. Mele o le ia kakau lea. Longa lua o le fasili ia ava pe fela la o ku makaka ava fe o ia fel malo o le kupu New Zealand o le kupu Australia le mele e o ai si ngo fois ava e kupu i lo koa e o mai ai si ala ngo fois se fai el malo o le kulanga la nga se o mea e ka unga fai fa fengo fiong fai policies fa el malo le kulanga la nga lea e ma ke fa kupu manga ku mai ai I mei e rua ka ko ia me ka unga ruenga o ka fo I o mai fafo e pe fo o fa New Zealand ma Australia a fio New Zealand Australia I lo kafia e o foi la ngi e ia al shoki me o mai foi shoki nurses ma teachers ngai o me ai ko reality so le klarangi lea ka ko ke ai e ia tanga tayo e kan ngofo la ko ke faia le malo o le foi la ia fai pule kai mil ni so fai pule el moka o la ia la ko sekisangi Amerika is sekisangi New Zealand is sekisangi Australia o ila yo ele yo la ko foi sama ale kulanga la nga a ka foi yo
Ai koe fo i aku. They bring skills. Ai, o le sile ala ku pekele ale. As malo umalalang. E whalangolango e o remittances ia la fo ku aina. E aki e aina. E ke rea la me ka ua. E ka ua ngā paisa ile se kako submission ave. Le foi laua ele draft o manga mako ka penga inga. Le laua vaku ya Winnie le pene kilo pe iai. E fawai se final submission ave il committee. Fa penga foi la makako inge. Ole mako langolango langa ile makaupu le. Le voi la ia ma makaupu ngai o mai New Zealand. Le voi ele kali. E kali ai ia New Zealand. Ai ole si makaupu. Fa ngal paloka. A fai ko se furu fai pule ia paloka ka ko nga kale nga ngi alolo. O fai pule. Langolango le melga o ma kele ko paloka ia oi. E ka ua kele le mele al paloka. Langole kako paloka le kasi le United Nations. Kasi asio kako paloka. Ai sa valia kuai Australia, New Zealand, Perkangia, o Israelu, Amerika, Japani, Rusia, Sainga, e o aku isa mo ala ko sui. Kalo sanga le paloka e kasi a sa mo me mga oai. O le paloka foi la le umia o kou. E sili aku nga malo si le leo le ngā. Ngai lo le malo o mamako i fafo. O le power nga ia whaunga kakaka. Ai mese o kaka Samoa. E piko sili aku o nga kokele. Pe a kompe kaka kongam kaka fiki. O le power la le ngā. Whaunga kako. Malo, te do. Tai lava. O leo sili mai ia mātou. O ane me kau o le ka whakari uma. Whaftai ai le to ina mātou o le langa ngana ta upu. Ai o leo tau whakari uma. Po le asa tala al malo. O la tau ia ke lele wait e ke lele kaunga mai la tau. Wai o le paule mea le mauta no le o mātou ia tōtou. Sa mak whiloa i ma kainu whiloa e koe ia Winston Peters. Ala koe whiloa i mal ko inga. Ia wala amelo koe ngai ma umla wofo ma ko mali man mak whiloa i. Ma sa koe ave ia ile kua lalo ko inga ia Winston Peters. I mta upu nei. Ai mai se o visa. Whainga ka. Ia mal kulanga leo ia ile. O le mea la lea e maki moli mawaku. E ngonga langa whaftai wa sa umakau o mal paloka polia. Po whea paloka i Winston Peters. Mana maenga. Au wako fia whafkai. E langa ona nga whaamaongi ale kama loa langa kalang whaya kia mātou. O le a kamu whai e menga kai mei i mta upu nei. E ala whafkai ai le umakau mai kingal paloka. Paloka ska maroa malanga maenga. Au kalanga sa langa e mātou. A le mela le ka kurikuria uma. O le awo konga me se finga lo o le malo. E mengi wa ka ua le me se finga ngalo. O ale ka ke vai uma, ale ke le national le mea. Po le mea la wa penga sa o sa kusi ko inga i o le komisinga. So swangi se makua wa ngola ngale manga o mai lo fese. Submission na ko inga i o i. Komiki de fakana ngoa wa ka ua. Ya pe ka mo ke mai le italiatu. Me langa wa e la e fingi inga lu le national. O kai komisi ia e whalangolango langa luenga i lalo national. Le wala ili masalmi ia uwhin kai siri ai komisinga o ngā i kūlanga whapenga. Ia e ka ua le kauku wakasel maloma. A ko o lea ua malo si aku le mako kūsi. Tu lei me lea mese. Nanga le kua i ngā mako. A pe o mako le nkawhia. Nga suia le melea. A lea la whakai le whamamnama fwe. Ko inga kūlanga lea tu lang whankanga. Inga kai malme. Sayai. Ava kua le kusi foi le pale mia whamkalanga meia. Na eva tue se vaenga. Ai mai se le whawhenga i au kaimingo sa wai whikuongo 1976, 1977.
le malosi o le mele o le whailonga kai New Zealand. Nā lau ke whamkala mai ai, le suenga o se flat maki ngowhai mako ai, mo ngā leongo masinga. Wa fiu e su se flat, el flat nga mako maua. Nga kaua kulolo ungoa, ilunga kelfongi, ke nga loa. La whakari koe saulo, kala ngolo ia. Ele ilola o aulenga. Ia e whemai lole, e oi lalo ingoa whamal mole. Ko kai au ke kongo koe kalsufuru. E walu la avelo, sukita dry clean. Ka vali mo se vai. Fai malo polo ku uma pepa kongo vole ava ile le officiale ya ka. Ola va pe o ska ka maurunga o le malo. E nga uso vela klara pula markenga va. E fia foi tupe. Ka uma lo ka lo ku ia. Ka lo la kusi de sime oi foi lo me ka kusia. E o ka la kusi lo ngoa. Avengal Paulia i o ka lo ko ku ia. Ferki, lea, o se vale mai loa I whawhor whako aku le la lola o ako malo whamak. Aka I whawhor. O sao I le mea. O kena I ka o waka. I le tulangana, o le lango o kofo I ai. I le mawa e o le whailong kaka le kaimina nga. Nga kupo e mei. Vaenga lo fion te tesi. E o te fesili dalo I Christchurch, ma le fesili tase Melbourne. Te lo o mai ita te fesili, wa lo so o malmato amalanga. Ai ono le fesili tu e Amerika. Ia au, ia sumai la o fion la whapai, Henrietta Leifi. Ia, o le mafuanga. Nanga lobo o tu lava ngoa I Amerika. Ia, ia nga sawe whailonga langa 5 I le aso le HRPP. Ia na misila na valele. Ia le ftua tau no mai le aso nafi. Ia le lau whailonga luma I toa fionga. Ia whamanuia ia te ia. Lona malanga mamau mai. Whamanatu nei I le HRPP. Ia lana, ia sumai lo, sumai. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Henrietta. Happy birthday to you. Manuia loa sofana. Manuia loa sofana. Manuia loa sofana. Manuia lea tua. Ya, kita ya, tai sofa monyanga la me la fa fonga mai na yo matua yo Amerika, a me se foi so crema la fa fonga mai. Ya. Mo mona avela o fa tsailu mo le tua. Ona o mawhai ona tātou whailoa I lumo nu ai leo tua nu. Ia e mai se foi le sunga le ao le malo. Tai. Ya, la fionga te sili. La fionga te sili ya Dr. Tuila Epa. Ya, e mai se foi le malo le mautau Samoa e mai se sui nei. Le sunga ia la wofo va pe le sunga ia le ala il pule e mai se foi tina matua matama matua va pe ona fata smai ia o le vi inga lava I le atua e fa fo ia te ia I mea umaua fai e ona tātou whailoa I le ne ia fiafi ia fa manuia le atua I le Dua sunga to le afoa fa pe la sunga la wa fionga to le afoa me se la sunga inu mo le nei foi ma ftanga ma tango fio fai ona tato ma futa I le nei afiafi fa foi I le vi inga o le atua fa ftai foi mo me o to fai mo le nei tangata ia ave ia mo sui o Amerika
Ia wa usau lava i nei e fia feiloa i mail toi ina. Ai me se lau fonga fia o le HRPP. Ia ili alofa o le atua ia whamanuia. Ia fuafuanga o le nei tausanga. Ia se whaftai pupu lea mo o tau ai me se foile. Ia whafoi lava i le atua le vi inga. So fa Yesu, amene. Ya, ole suina mai Amerika, ya ole leo tole fua, to fa popo disi limas fulo to sanga, lo fionga ang fa pai, fa te tele lo fio mai matala au mai Amerika. Ya, to e lua nai fesili leo lo vai tu wala tu le fesili mai oi. I fa mole i se a fa mole lava leo. Tu atu era ti nu ese. Ya. Ya. Tual whaftai wa whamalia ina fo ile ila fasili den tu e fai. Le na fai mai e tinale e winga ia fui mono ma fo enjoy. Wa o te mara malama lava I mea uma o tonu o tato mauto mi inga wa te whaalongolongo lava I whaamalama ngau mea I le tato tama ia ture epa. Ai pauli mea sa whaafasiri le o mawhawhau ina o whaalong mo maaima o le o fonto e se file mu a le au a whaasalau mai whaapea le tala le lana o lo ale tali e pepelo wa le tamaloa le mtoa pelo tele a le lau o mauti noa ne I wa o le fisili le au o fia o fisili atua e se o usorsia ia le lau o mana malama le tali e pelo le ele whapena foto le tatou sui tai whamanuia le atua ia e whaelesi fasili o le fasili le sa whai e pali I o le fasili whaina sa umana o ai fia loi meo me tau sao o a inga ia ai whamanuia le atua o le au te whalongolongo tatou pukalame ia ma o malamalama I lava I mea lo whaamalama ina ai moli atu whaaftai tele lava I tatou tama ia ai maise o le tama I tatou whailautus ia le ala ia whaape fontoe ma tatou HRPP atoa uma lava ia ai maise foi o tama li I mwhailaunga moli atu ale anganga whaaftai langona le fia langona le tatou mafutanga I nei weekend ia e whaapitoa whaila o whaftai ia to la foa ma ainu u ia mo tapen penanga o mea umalava sa tapena atu I whai ele tatou lai ma mea umalava sa whai ia le atua ia ai whaftai tere lava o le stala upu le netu la Swafa Yesu. Amen. Malo, whaftai lau whianga le angu whapai, I lau whtalenga tio nu ese, Paula Banks, ia lewo o tu tatou whasolonga le tatou sui mai Melipone, ia o le whtalenga le Vaina Lepa. Ia o Vaina Lepa o se tasi fui o li wa lewa na leo I Samoa, papena fui na whainan pisinisi New Zealand Day, ia lewo mafuta atu I Melipone Australia, ia o whaia masui Melipone, ia. Ya. Sa noi por aí do pesidi. Fa ftai mo loa I la fionga le taisi ale tui fasina ia venne tu la fa talo fa toi me nga fa lolo. Ai. Le fionga le taisi ia te nane lona sui mo ia fa pe fo ia le ia kamale fa mai wa kusama nga mafe fa kasi ma ele fol mele wa luma ia eu ia le ola ta fa fasili o te fa siton lava I tulanga I le o sio matoainga ia wa o ke mau polo nga I le vai maua ia le fo te matai mai ai ia o le fasili mele sa o mana tua le vai tau le sa ele mele me tau fanua e mawhai ona apili ni whai unga le tala whengai ma tutu unga o le
e le so ka fangua ka fa ele nga luenga mo le ai ngol finge la nga pe la tautonga po le puele e le so ngai tina va pe se le amu ia ri le finge ole anyway ole mcha upu ole sa tu ngutu ya so ye tu a pe tai ua avele me e mafaina toe apili ili tula fono e mawhaina toi a pili e me whapea lua o swafa ua pule e sele swafa o le ainga o peo o mea o te fia fisili ai pe e se so soani au le ase tula i mai fo i le tula fono il tato malo i Samoa ua pe whawhaintai e me pat whalongolongo atu le upule whai mai o whai unga ua mai il whamsinonga Ia whai unga ia wa iai peitai e iei le right o leo te teletono i loo malama wa uia whaale i loo i tū ia o te malama i nisi tū o le tū la whono e i le right e tauna toi apili ei me whapea ia pe whai tari mai ale whionga le tai sili ia mane malo fo le tātou maota wha mole me la ngā whaaloalo Sili se fangua kau Samoa po se fangua kau Palangi tau talenga vena lepa Palangi o le sia le fa Samoa tau ele vai o nai tu a tu lo tu a jo ma ko ngelo ma ko lai no fa kule se mko ko vale ki se se kawa a kongo fa o fa Palangi a ko anganku nga tu ngutu i se upule ile ufa Samoa fa pe o se motu pala tau tu ai le sa o lai pe taiane wa vai le tu le malo si kele le melo lo fai me o poka me aso ia e ngalo il me tau no fai to e pata to pule ile ai nga mai lauli malo ya famso swafa yes ya ale talio tu ya to ina le la taliat ya sa no ia lo fiong le di lo ia e me se fulo fo te si la ngo mea ia ai fai ngo fiale talio te lo fa pupu ia ka ko ya a faio se fanua fina le fa Palangi ya ila ava nor tu la fono ya fai fo se fangua fa nu la ava nor tu la fono ele suia tu la fono e o martemi nei la e mal longo winga la sa fanga no mata ya sa no ia ya le or fa siria kwa ole fai unga fai fangua ko le ole fas fanua ole afa le umi sa loto freehold po le ko le fango pa le ngu pa tu mutu ia i le va le tautua se motu i pa le tautua na to ina ia ele fa ia male ia i le fanua se ole no fonga tane ole o tuangane langa e mo fuai ai pe wo tupu i fol fa na no peira I wola ko fossil taimi nei ola to e onga le fanua a en I matol I fonga tu la fono na o sa ili le vai taimi nga mo le fa vai le fa fanua mai aso ia o lo tu mau pel fanua tasi ai le swafa o le ainga o le fisili la e ma faina ma tu e pilia le mele I le rango le fanua ma swafa fanua maswafa ia le fa fanua atoa o man tau Palangi le si tu fa fai le pili ia tu langa masangi na tu la fono pa va pe le I mauku ia de le tu la va to reopen le case talo mo to talaina le o le tau ava se mga upu leva nga uma fa ise fa iunga e ina ngo tu fenta mo tu lave ona e ile me foile tau tu la fo no mo rest judicata no ngo wingo fa iunga wa uma ile faila au ke avola mo temi sa tau na pili
Ala i le avanoa e mawhai o ngā whai le tau sanga e toi te tala le avanoa. Ai o le matau pula na ia e tati ala le whai unga le whamisinonga. Awa e tauna whaavae e ni mafua anga te tau mani mafua anga maalusi. Toi te tala i le avanoa e le whamisinonga. Ana toi ilo i la ia. Se eu sou sanga. Que lea koe ngā mea whapea. Kai pe o whangui e tu whonga. Ia so la a mesiona e sa manino tangata la kusi e whangua. Ke runga ke whapea e refer pia kia. O ngā o karangolea e le public trustee. Se kiloange pe o iai se skeke i lalo. Wa le kele i mo e le lai lalo public trustee. E le i wha mangingoa ia le tūlanga. La la kau whai ngongofo ai le tō tele. E le whanua le i malifa o le kupu soo i o le melea. Kele le skeke. Ua whalala vo i le tūlanga. Ua kere kaka e whangau mai ai. E kau whai ai a o mai i. Ngā le kau ala le mea lai whai. E vo e si teimi sa teimi la operate le kula whango vo i vo i le sa whalupe o le tawaringo le kula whango ngā e pelkangia. Umilonga e ngofoi. Adverse Possession Act. Umilonga e ngofoi e sululua kausanga. E ngofo fasol kula, e ngofo ai penga. E loa kuava ai whangua le ainga. Ala ka whau i whafo. E umalolo sululua kausanga e whaingai aluloa e take over. E rale mea kupunga o mai le si ainga korunga lo makunga o mai veilima. Ngau i whafo sfulu lima eka lako whangua. E lako koi inga lako ngungo fie whaonga lang whangau ia pia. Ia whailo ia whaingofo inga ngele. Pikoro ngange ma keu a koe. E oel whangua. Ia walu la o mai whafo le whangau. Ma whaia e le lina. Ia, olo o le kako whangua ma keu. Ako soa la o le kaka e vai e le whangua. Ia walu kausanga ai po over course fast food kausanga. O kuronga ilo makua le o vai a kua maka ia Samoa. Le lei o wala, le lei va le yo kulo la faulu la ko. Olo ia il vai ngale a so la ko la vai la ko fo. Ia ka ngam ka kalie. Olo el kaio mai lola wa ku me la fai fale. A ka filo ka makia. Awele wole ko fongo bako. Zalo la le Adverse Possession Act. Ia fai lon fa masingonga. Wa avel fa masingonga sau. Wa malo ya kakai. Ale kunga la ya kia. Fa ko o welo skula fon fa pe wala i folo i le. Sei vai apa o le kula fon o le. Anga mai. So ko avalia kere. Le ngai kula fon. Kanga kusus kula fon e cancel ma vese. Cancel uma. Ngeia. Kusilo le kula fon. Le wai kai mila le eji ton chen le wai. Ava kula fon ya ka. Ya o velo i kai. Le la peko e lua vai aso kalangolo. Ava kule kusi I famsinonga. Selo mele fai. Tu la fono e mane e tele tu la fono.
E te le malmalama tula fono, nala na fai. Sa mai o perkangi o ke lo fangua foi sa umia le kupu. Na fai ele o tula fono fatea. Ea, o lo ele fiafi o ke le fongi lo lo sini o fa, o la vai, kusi lenga mai. Asa mai lo sini a kia. Se la ele ka kuku la fongi. Kala lima la soalanga. Fa ma kuma lo foi lo kusel paki alo ya la fa yo lo ya. Lo ko le ma ko ngofo mai ima ali fam singo. Ma ko kala ngo ale. Ya foi lo le la wa kuku lo le piko makua lo ya piko makua foi le la ma fa pe mai ia o matuna amatale le society lo ia ma o malos feoti to tele na to ina ma el mato matau foi un toale le tu la fono ia e fai mai el malo ma o lo la le to business tau al kula fongo fa vale le ia ora kula fongo le advers paso que le lo poi le vale nga o mai ngai kula fongo sama ole nga aku se koi o kilo lo e fam singo le nga va ku kilo nga fa penge ia la lo ko lu vai aso e paso kula fongo a kolle le ngo masingo pisia isi me ko manga ku lo ke le fongo lo ile lo isiri sole ya kele ia mai ya ka so fam kala nga pe nga mai kula fo po nga o ko kai e o vai le lua sa lau ya kal sanga wa ko mai fa kal sanga ele nga ko fangua malo a ngo fo ia fangua malo e ngo su ko sanga wa a velo nga o lo fangua a fangua la ka kai ko kasi le vo ia na vea le nga la yang fa fa nga ka nga songi lo ngo kula fongo le nga mafuai maka isi ka la ngo fo ia ko i vai lele lo ngo winga la fa la ko ia o le pisa ka ke pingia i la kula fongo nga lua kula fongo solo ia o ma ka tsanga umangi fa sa winga i lo mar ko ke le ka ka ia e fafo fa sa inga mal malo ole kulangalanga e mo meo menge yo e voila el melenga pisa masi umbu e sa fo mo mang fa ka mi se mangi fa msinga nga ele ko fainga nga ko e suia ai la le si case no ku ya ka me se o kula fongo le ku upu mai fo yo mako makua e la le vai ngai e umia sa loko oi la le fai ngai le ma episai mako e kai ku sala malokes va ko la oia ko fa fongo i oi la kusia so la kusia le si ngonga afkas ele fala vela via kwala ele wala la me o mo foi ma o pesa pago bue o ko ke pesa ele foi le let sleeping dogs lie lo ko pisa e lo ka ya ngal fongo mola kuli o ko ai la ofionga ile taitai sili ia ai fa malulu atu i tato sili ia e tau foi ona seule ngalu ia seule manu ai tanga ile ngalu fa malulu foi melepone fa pe foi sini ia wa tau fia foi i tato sili ia sini
Ia taufi tatou fesili se i o mai foi whainga malanga ia tatou. Ia ka ko whaasanga le whai fesili. Ia o te tautonu alu ne ia so whaaunga ngase le a fionga te fesili. Me se foi le sui tai. Ia me se foi le whai lautusi ma le mawalunga o le tatou whainga malanga mai Samoa. Ia le a foi to e tau whai foi le tatou. Por karame whatau nuina wha malulu atu ai. Ai a o le itu atu la le ava noa il whai lautusi mo sana sau noanga wha aftaia. Ai le whai ia le maftanga I Aukilani. Ia me se foi le malanga mamao mai o na o le por karame. Ia ai le mawhai foi o na wha angaloina na usunga a te ala vea hunt. Sai foi ma le taimi foi. Ia sa e ngai ai foi o e foi le si whai pule. E ese lo wa lofa iai ia langa lea wa faile fa ula mo le ofisa nei ia fa mo le ono fia ia na se lua se lauta na New Zealand le wa ko ile ako Mount Samoa vi ingole atua ia tu watu yo a ao la sunga ia wa fo ise askuli mi mo nei fo ia fa pe fo ia le tu stala o le tato tu stala mai Samoa ia tolonga ta a tolonga ta wa sioeli ia na se lauta la Australia no inga na savari vali wale ia ma se no to ia Australia ia wa fo ise purulo le lungo le wa ia ai mo taimi le ia tu atu le ava noa I la ofionga ile the hero por kalame super hero por kalame ia ono to fai wina ile mo le po tai ia ono le o to ta pa fo ia ngo ia le to umi sam talanga o le ona o lo fatu ya te o lua o mato mo ke lo ko fie mo le maka ngo fie ke lo ko fie malolo ko vai makolio esa o ki fo e mako clock mai la va le so farili si e pa ia mal ni tula e pia ese la langi de ma te ai e le mata ngo fie o me uma ona o le alofa malanga leo le tua e fa fo ia lo no inga e a tal tonu e wala mal fina ngalo le tua I tatu tangata e a pe ia tal no vole tai tamata tai il tatu maftanga o tua na e mo I lava o e nga lue ia o lautili o la tonu faina o mai langa mai no mao sa tau malanga mai ai Australia ia leo I tata mai Amerika ma se vo I tatu mai Samoa man ia leo mai tau ina nei po le te tau whaelo ina lea po wan whaelo e lawan mau tau vi inga o le tala lea na mau mai nei na walau mai stene lea mai nai misi I le ala la tala la uri na whai I po le saruru e le i se koe o se tapipi woki le tapipi woma ia al tonu la leo tiro mai nei le sfalele ma la sonai mal nei po ia o kei milangi o laure e lopo fela wala fia o alo na winga o le la loka leo le aso ngai e a Paul mea a ke fo vole lo ka fa fe fo le kamale fe la kalame ko vai la ye no fa fo pule kule pa le pule le pule le pule a ia uilia ala ko fo men wala hilo ngo ia mo le atu fa tai tele le tu fa si dia sa tala o mo sa mo ka kai ala fo ia la wo fo si mato e wale ia do fo mai no fa tai tele la te la mo na so no le wo mai si la tato maftanga e pe yon tata no pia e fa mo tata po kala me so sa me se le vayas ono le ta u le mato mo mawina mo tata va vai mai ai e ele te le ranga ia o e mawina e o la versa idinga le Hamilton after fo le wa mai le talenga su tai talenga la o ia tanton tal fe ngai se no fo mo ia mo mia la vai I lungo tata po kalami ia wal fai lau loi no le tatou pito la au ia e ona le tango fie le nei so so tele mai la vai las falele ma nafi mal neso le ia so fa manuia le tuol tatou por kalam ma o pelo malos leo ma vai mai nei a ma vai mal TV ese le lo talvo a le lau ma vai tu nei ma to vai tino te ate o lo mo tau tia le mele te ia ia o te tau no lo to fai pipo ia malo le tato au fia nei po tinama tama ma lo fa tai mese la to mai mo mai le to vai atu to telo le tato mai mo le fia ia fa manuia le tua tato to fia le fo stai mo mo fa tai ia
Le pawale na wasa no va taia no so wa fa la tus. Ya tonu le pete o fa eu se. Sa no ngala fi nga tai. Ai va tai mo le no. Ya. Ono lo tai mo nei lu ngol mo to sa mo vi. Le la tawa no fa le lo fa tai. Ono te pe ka ma cha tu pe ngala au e vala u dia o e te sa lu ngol po kala men. O leo se mai le aka singi Euskaria. A ngai foi fe au la e maka o fi o fa kali au lungai. E risi po kala me nga i Euskaria mbel pongi. Fai mai sole. O le fi o fa kali ko e lungal po kala me ara mo ke va ku ngal mo to vi nga chau. E pe o tu lagana. Ia ai o le amanoa ia ma le tūlanga e whaalau i loa. Ia matali atu tele o. Tele hoi o mau whaasalalaunga lasa o lai tū. Ia e paol mea. Sia o hoi kai kongkele i lunga o. O ngā mea e mai o. Awa e kele o mele sao. Mai le whaamaunia. Ia pe o tūlanga nā whaftai mo le amanoa. Tō le fōa ma einu. Mo e stato whelo inga ne fiafi. E se hoi le mānei o le wha. Tai tonu hoi tō tele ia le au mai moa po le audience o lua po kalami. Ia se po kalami tā ua tele mo le whaalau i loa ina wha ofina ngalo. Ia me se le whionga tai sili ma tātou vāanga wha whai. Ia e wha manuia le tua, o manuia le tua le au tātou audience ne fiafi. Malanga mao mai ta mam tina. Ia le ngata isi tua New Zealand wha pewhoi Australia. Ia wha pewhoi lau mai moa ne fiafi. Ia i langa leo le tua. Ia ton sisi avanoa i tātou whera i whai lunga o ngālu le ea. Ia malunga ne whai po kalame. Mālo whaftai. Mālo. Lele. Ona leo sa ngo mai New Zealand nei. Mau lunga le melo si e tātou New Zealand. Mau lunga kele. Ala e whapti ei. I se tātia mai pese i o le teo na Australia. Le ala e dau tau viinga. Ia ona fufuanga le tātou gang whauwhai. Ia leo tu atu lava noi Australia. E whahingu sa mole. Faso lima tau sanga o tātou e whai amanatu sa mol whai ngol tau sanga. Ia, lea e tātou por kalami whatatia na le tau sanga. Ia, aftai. Tali tonu ia o leo wa ai a foi na fa tonu ina tu danga masanu nei me por kalami. Ia ai li sa no foi le flonga te sidi vo ia o ngal por kalami nei afia. Ia ai danga mo mo. Ta mama tina uma lava le moto sa movi ino le tua. Leo to sila mai. Wa tau nu mai le tato poka lame iau te nei lo mato whasalau sao atu lava nei i manu neua i au ki lani nei a wā tato poka lame masani wha manuia wha tai tele o tō anganga i a ma tō lima foai ma whai ai na o mai le production ale maota sa movi inga le tua e whalau i loa le whionga tai sili ma le amio tonu o le tua ma le whaukanga kangi o sa moa ma o ia na whamanuia i le tua le whanau mai. Ia, pati me melo e tal mai ai. Ia, lau whionga te sili, pe tasi se upu pe se lua. Ia, mo le atu. Ia, leo whauma le pokalame. Whamalo fo le whata a tātou awai whatasi ma le whionga i ala wofo ma le ala. E le pokalame nei po le sa. E le ngatala i le a o tātou audience fo i le o moli mawina le nei po. Ua tele ai me le. E le vo ia lo matau mai. O le ka kalkalango whasamsama noa. Le anganga tāua la o nei tala noanga e whamamla mai ma tā upulo tūlai mai tono le tātua tunu mal whamai moe e au ngā le o atu i ainga umar pol kalamil nei tau whasao ai le tele o mea whaise mali loa ai kere ai maisea o whasalonga i nei New Zealand. O New Zealand o makua kumua i whasalonga ko whasi.
A ole ki o fo ia e whaia re mea. Ole ki o sa suru whai mai e aka. Mon kausanga se kele. A o Minista o tupe ma o minista fo i o ma o palemia. Mata mai a e la matanga e la fifsela wal fa. Na fatonu inaia o el palemia fo i a to filau. E a vea o nei ma fafonga o le vaenga. E whaasala laua i a mtao. Te manatuale si a whaasala laua. Sa o whatonu inai i a leu tu stala. I te mina pe to varu au tu stala ia e whai mai e lau tau talanga. Ma wha mamana mai mea ma wha mai whai unga tato malo. Morset fia lau tele. Ana o whai mai le ia tau mai o tau swafa. Ia sila mai leo tunu. Ia kau mai leo la kou swafa ma ta watu a watu la to fasili. E se vai la ele levan fai nei porkla. A fi se la vol fa. Le lan fa solo mai ya, le fa solo mai ya. Ia ma so sani la tu stala mo la to tala. Mo la to foi no spapa. Le la e a foi no spapa mai sa fai tio to foi il tato foi fai malo. O no spepa ma sa tato so sonia. O voi la le termine. O amata o pole tato tala noi nai. E ale nganga le lei. O le tawo tu pe me moni. Nei lo le avatu me le moni. Le ua fa pe na ve vesil tato watu. O le ave o tala fa tupu ele vesi. Nela po wa lava matoel tato tanoa televoi am tau pu fa fong mai el tato no mai se le tapena no se tato manatu ave committee al committee de factor al palmeno ni sila il tato tau buone to ave per fatto atato il loro tali e no foi mai le lipoti tono il Parlamento. Ma tu te no, ai ono taliane. Ya ai ono tupu foi le mel foi mai il lipoki. A ka ko faro ko ke. Pa wale me tau o fa na tu peta to ya ni sila. Ai ele ka ko fenga inga ngaus. Ele kai lava le fatino gol fenga la. Wa kele ngau me ka ko la nga mai ai pale ya supona ai alo al malo il tulanga lea am tau pu fatau pis initial malo ele se mato fa la vila via ai a fai ngai ka ko e ta pe vo tau pu le ele talanga sa fai la fe sala a mata mai la fe sala fitas fitulua fitutoro ele tau fai e pasia le sau o le avo i tatou pi fala Pacific Forum Line in New Zealand. Na matua malanga mea ia Prime Minister Kirk i Waitangi sa fai ele usueli fono. Ka ua kulu vaveo. Ala e alu al fono. Hoi ngā whaka makala i loa o le atalia New Zealand ia le pi fala. Le fuava ale al Pasifika. Ia le mela watu. Sawaya. Ia. Ngofolo ia le komiki teimile na o te fono ai il minister vai fa for New Zealand. A te mtonu na le sui pale mia ia le telenga ia la waf. O vai me tova. Ana votuela mta o putono la waf. Po la se fin ngalo ai fa kaule e ka kaule pi fala. Ia la langa fa kaule ka kaule pi fala.
E ala la wa ia ka ko kampangi va. E sa mo ka miringi. O le so so ni atili. Ile ta fio finga. O so ngaru i lunga o tau fe ave inga. Ola. E tele ala mata upu. O le fa fonga pe ia tatu wachino. O me tele na fai il malo, tatu fenga malo, mal mafu anga le fai ai. O le ngana to porklape. Va tu pele mato fa malo. Ye tolo to tele o ko pala ai. Sau pe fsili la ko o ko ke o to te matamudi sau fsili. Ya lo kwal kali o bawa, ya lo ko le bawa. Ye va pena mo me o me va pe. Dai. Wa mali e mata e wata silama ilo unai fa ia mo le atu fa malo mal fa aftai lo fionga le tai sili mo ni aba no fa auro ni po yo fa ye fo en fa fonga mai le mano so tata watsinu me o tupo la tupu tau tupu ia pe ona tata tala no yai fa pe fo i lo fionga le sui tai ya la fitalainga la wo fo fa tai tele lava mo ne ia manoa ia e me se fo i le superhero por kala menei le mo Samoa vi inga le atua fa tai tele mo to wa manoa ia mo fa ia fo en fa fonga mai le mamano so tata watsunu i ni po to sai fo i ia male tata we vanga i lalo le ulu ia ai mo le mamano le atunu sa so i fua mai lava i le aso mua operila se ia o mai le aso fai o operila manuia tele o to aso soifua ia e me se fo i la to fatasia i sakala meta o fai poiponga mai le nei masino operila me se fo i le fai ungo le nei mas o le nei vai aso fa manuia le atua ia maua pea le fialofani sanga fua tele le niu ma ia to atele ai le au aingo le atua ai o le tatou pokalame na fa soifua ia Samoa mai le maonta Samoa vi inga o le atua i Aukilani New Zealand. Samoa ile polonga na fua yele atua papa le puna vai ola mo Samoa le heta pipi
pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua o moli atu le whaafetai i minisita uma o le maota e le tau whaailoa ina aua e ngangana o ngā luenga tele atina e ese ua manui ai Samoa kwa tumapu e ai taua i motu uma o le Pasifika sui fai ule uma o le heita pipi malo tautua ele ngalolo tou sao tau mo se lumana i manuia ele pa ufua se matau olo tou afu i le palapala e sila mai le atua i lo tou tau tinga Samoa tula i mai se i tātou tali sa pai manuia o i o lima aua le melea a e vi ia i le matai o finanga lo fa a tau sala ia mali e se i toe se usila le he ta pipi e tau tairo tātou sa le hei ta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma faa mua pea le atua o le a upengana e te tau ai o le tau